Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Андриан Афанасьевич Борисов, историческай наука доктора. Уонна бары билэргит истэргит буолуон ВК-ҕа даҕаны элбэхтик ыалдьыттыы кэлэ сылдьыбыта. Уонна биир биһиги хаамай интэриэһиргиир периодпут биллэр экспера. Хэп Тыгын Дархан туһунан элбэҕи суруйбут кинигэлэрдээххин дии. Вот, ол ону аахпыт дьон эмиэ бааллара буолуо. Уонна бу биһиги Саха аймах подкаст иһинэн сүрүннээн история уонна культура туһунан кэпсэтиэхпитин баҕарар этибит. Араас кэмҥэ биһиги сахабыт сирин олоҕо хайдах этэй диэн хэп. Ону бастатан туран биһиги хаамай эрдэтээҥҥи периодтан саҕалыахпытын баарабыт. Ото бары билэргит курдук 1632 сылга Саха сирэ Россия састаабыгар киирэр диэн. Ол иннинэ биһиги сахалар дьон быһыытынан син биир баарбыт хэп. Биһиги сүрүннээн бүгүн ол туһунан кэпсиэх баарбыт. Хахалар, казактар кэлиэхтэрин иннинэ хайдах олорбуттарый, хайдах охтоох-дьаһахтаахтарый диэн, оттон маннык описательно диэххэ, уруһуйдаан көрүөххэ. Саха сирэ Саха сирин олохтоохторо уонна территориятынан даҕаны хайдах уонна ханнык сирдэргэ тарҕанан уонна ханнык улуустарынан ааттанан олорбуттар эбитий диэн. То бастатан туран биллэн турар мин историк буоллам. Ол иһин бастатан туран источниктар тустарынан кэпсиэхпин наада. Биллэн турар историческай үлэ источнига суох хатаммат. Ото биһи бары билэрбит курдук бу саха иһин сурукка киирбит устуоруйата биллэн турар нууччалар кэлиэхтэриттэн хааланар. Ол аата уһаччы сүйэттэн. Ол иһин ити источниктары кэпсиир буоллахха, биллэн турар, сүрүн источникбынан, источнигынан дьэ бу саха былыргы номохторо буолан тахсаллар. Ол гынан баран ити источнигы, ити источнигы биллэн турар бу идэтийбит историктар хайыыллар, хаарбаҕалыыллар. Биллэн турар. Били сурукка киирбит источник кытары тэҥнэспэт. Тоҕо диэ номох туга хронология туох источниктар. Биллибэт. Холобур, туора түбэлтэ туһунан кэпсэнэр буоллаҕына, сыла, дьыла биллибэт буоллаҕа дии. Вот. А сурукка киирбит источник бэйэтэ даҕаны били ыйар ыйан биэрэр буоллаҕа дии да. Холобура, даже сурукка сыла-дьыла уруллубатах буоллаҕына, биир бу кумааҕы кумааҕы хаһан үөскээбитэ, бу туох чернила буоллаҕына хаһан оҥорбуттарын барытын туохтаан чинчийэн таарыха буоллаҕа Вот. А номоҕун буоллаҕына тыын курдук да биллэр киһи туһунан кэпсэнэр туһунан кэпсэнэр буоллаҕына сыла-дьыла да биллибэт уонна уопсайынан туох дьону кытары да туох общественный тутулга да хайдах салайан олорбутун туһунан эмиэ маннык быһа туох көрдөрбөт. Көннөрү хайыр. Дьэ маннык элбэх дьоннордоох, бачча кулуттардаах, ким ким төрдүнчэ диир, ким уопсайынан элбэх диир. Вот. Эбэтэр кини баайын-дуолун көрдөрөр туохтар бааллар, эпитеттэр бааллар, да, нууччалыыттахха да. Аха. Толур сүөһүтэ оччо били ыанар ынаҕа били оччо бай иһин да холобур ол ыанар үүтүн да холобур күөлгэ күөлгэ сүөкэҥҥэһэллэр да вот эбэтэр били сүөһү ахсаанын холобур ойуулуур буоллахха да холобур алааска киирэллэр да ынахтар да сүөһү вот Ол алаас биир түгэҕэр да, биир өттүгэр тиийэр дылы да, ол туга кутурукка да хаман иһэр ынахтарын өссө, өссө даҕаны тахсан иһэллэр да биир өттүттэн да, холобура да. Вот. Итинник туох фольклорнай туохтар, ньымалар туһаналлар так. Вот. А историктар биллэн турар точно били чопчу ыйыахтарына дуо төһө сүөһүлээҕин да ким ханнык дьоннор да көрөллөрүй бу кулуттар дуу эбэтэр просто маннык бэйэтэ личный тутулуга суох да көҥүл дьоннор да ол гынан баран биир тутулуктаах буолахтара дии бу киһиттэн да но чопчу да туох маннык тугунан тутулуктаахтарын көрдөрөр да ыйынньыктар уохтар. Вот. Онон ити номоххо киирбит чахчылары да уонна уопсайынан номох источниктары туһанар буоллахха итини хайдара учуоттаан көрүөххэ наада. Фильтрациялаан туран диэбит. Аха. Эбэтэр өссө атын источниктар бар буоллахтарына ол источниктары маннык бииргэ тутан да холобур билигин биһи бары билэбит биһи. Саха сирин археологтара да быдан үчүгдүк да особенно бу бүтэһик сылларга да бары били истэбит дии. Холобур Чурапчыга даҕаны, Намга даҕаны да интэриэһинэй көстүүлээх булумньулары булан туралларын туһунан да. Вот. Итинник источниктары, бу номоххо киирбит источниктары тэҥнээн көрдөххө, оччоно дьэ интэриэһинэй бу именно историческай чахчыга чугаһыыр маннык көстүү үрдүбүл үөскүөн сөп буоллаа дии. Вот. Оннуттан биллэн турар сурукка киирбит источник көстөрө буолла үчүгэй буолуо этэ. Бу 16 да. Тыгын буоллаана 16 сүнньүнэн 16 үйэ киһитэ буоллаа дии да. Кинини ити номохтор кырдьаҕас киһинэн ойуулууллар дии нууччалар кэлэллэрин саҕана кырдьаҕас эбит. Вот. Ол аата кини 16 үйэ ортотун диэки түрүн сөп буоллаа дии. Вот. Онон олоҕун улахан аҥаара 16 үйэ аастаҕа дии да. Вот. Ити 16 үйэ сыһыаннаах сурукка киирбит источниктар көстүллэрэ оллар үчүгэй буолуо этэ. Кытайдар источниктара диир. Вот, нууччалар киэннэрэ уох, биллэн турар. Вот. А Кытай киэнэ баар баар буолуо, но биһи билбэппит. Вот, онон Билигин кэпсэтэр буоллахха, биһи хомуйах иһин хомуура источниктарынан да, нуоҕары источниктарынан уонна бу баар археологическай источниктарынан туһаныахпытын сөп. Ото Тыгын Дархан обраһа маннык диэн дии. Уопсанан саха саха салайааччыта обраһа диэн. Онно кэлиҥҥи да кэмнэргэ холобура үһүйээн быһыытынан маннык эбиллэн-эбиллэн атын дьоннорго сыһыаннаах ситиһиилэри киниэхэ ситимнээбиттэр диэн эмиэ этиллэрди. Ол холобура ону им бартын маннык туора ууран туран холобура Тыгын Дархан төрүүрүн хаҕанаха хайыраҕардаата диэх. Сахан туох көс омук буолла диэде ити түүр монгол тыллаах көс омуктар ахсааннарыгар киирэр. Кинилэргэ барыларга хайаан даҕаны да норуоту да холобур халайар киһи да эбэтэр чэ таһымнаах да туора сололоох киһи хайаан даҕаны бу Эллэй курдуктан тардыылаах буолуохтаах туох сокуон вот онон биһи туохпут политическай юридическай туохпут олукпут буоллаҕа дии да тирэх онно сытар биллэн турар вот Эллэй сыдьаан вот аны иккиһинэн ити халыйааччы диэтин дии но халыйааччын эмиэ ураты халыйааччын да Холура ити орода да биис уһун тойону эми халыйааччы буоллааччы так эбэтэр ити Европаны эбэтэр орто үйэтээҕи да Азия судаарыстыбаларын көрдөххө да феодальнай туохтар халыйааччылар бааллар да Холобур, ити мусульманскай судаарыстыбаларга эмирдэр, шахтар да, падишах да, эбэтэр Кытай буоллаҕына дьэ Кытайдары Богдыхан дииллэр да, а то нууччалыы император дииллэр да. Вот, ити эмиэ өйдөнөр. Вот, нууччаларга буоллаҕына это князь дииллэр да. Вот, а вот көс омуктарга хайда эбитий Вот, көс омуктарга хаамай улахан тойонноро, хаамай улахан туохтара салайааччылары дьэ ити Каган буолар, ити былыргы түүрдэргэ эбэтэр Чыҥыс хаан монголларыгар хаан дииллэр да. Вот, кэнники хуйукку 15-16 үйэтээҕи да судаарыстыбалары көрдөххө да ити аатырбыт джунгардарга эмиэ да холобура да хунтайдьи диэн баар титул да вот ол эмиэ ураты вот а хахаларга буоллаҕына хаха тугун тылын да өһүн тылын тугун терминнэрин көрдөххө да тылга киирбит терминнэр били салалтаҕа киирбит терминнэри тойон ырыттахха да хаамай биллэр термин тойон буолар буоллаа дьэ да ол гынан баран тойоммут туох буоллаа дьэ эмиэ туох буолар хомуур өйдөбүл буолар да вообще ким эрэ халайар даже бу кыра бөлөхтөргө да эбэтэр биир хоско олорор киһи тойон буолуон сөп буоллаа дьэ да вот онон именно бу политическай да туохха тэрээһиҥҥэ да тойон туох туохтааҕын да туох былаастааҕын көрдөрөр источниктарбыт суохтар вот ону таһынан өссө атын терминнэр бааллар да тыгыны тойон да дииллэр сорох номохторго сорохторго буоллаҕына тыгын дархан диэбиттэр вот ити интэриэһинэй эмиэ ханнык даҕаны үһүйээннэргэ даҕаны номохторго даҕаны тыгыны дархан диэбиттэр эбит кини аҕатыгар баар мунньан дархаҥҥа вот уонна эһэтигэр баар эбит түһүлгэ дархан так вот а кинини тойон дииллэр эбэтэр тыгын боотур дииллэр вот. Уонна уопсайынан кини былааһын маннык ойуулуур да, эмиэ эпитеттэр бааллар да. Саха муур, саха норуотун муур ыраахтааҕыта диэн. Вот ити ыраахтааҕы диэн өссө өйдөбүл бар эбит сахаларга. Вот ити мин интэриэһинэй. Ыраахтааҕынан ото бу кэнники бу нуучча тугун ыраахтааҕытын ааттыыр буолуохтаах хахан. Вот. Ол тула эмиэ биһи үөрэхтээхтэрбит эмиэ улахан туох чинчиилэри ыытан тураллар. Холобура Ксенофонтов билигин кини бэйэтэ теориялаах сахаларга олох былыр-былыргаттан оннук өйдөбүл баар. Улахан тойону ыраахтааҕы диэн ааттыыллар сахалар. Холобур кини маннык сабаҕалыыр. 15-16 үйэлэргэ ыраахтааҕынан ити манжурдар баһылыктарын да били Кытайы сэриилээн ылбыт манжур династия тугун тойонун ааттыыллар эбит ыраахтааҕынан. Вот. Тону туһунан бэйэтэ теориялаах. Вот. Ол гынан баран хим биир бу биһи номохпутугар да биһи источникпытыгар да хахалар источниктарыгар аха ити терм ити да термини эмиэ чопчу үчүгдүк быһаарбаттар. Туох былаастааҕын да уопсайынан бэйэтэ бу саха политическай тутулугар да туох балаһыанньаны ыларын да уопсайынан дьэ бу сахалары барыларын баһылаан олорбут хаамай бас бас көс киһинэн ойуулуур эрэ суолталаах вот а дарханын буоллаана эмиэ саха тылыгар билигин даҕаны да туттуллар термин бу именно кимири ытыктанар да кимири ытыктыыр киһини ааттыыбыппат да Вот, эбэтэр ити дьиэбит иһиэр да бу былыргы балаҕаммыт иһэ да эмиэ бэйэ тутуохтаах бэрэдэктэх ти вот эмиэ дархан олохтоох хас биирдии дьиэ да иһэ вот ол аата хамый эмиэ биллэр хамый бастар киһирэ олорор миэстэтэ буоллаа дьэ да эбэтэр холобур ыһыах саҕаланнаҕына дьэ бу дархан олоххо именно бу ыһыаҕы тойоннуур киһи хайыыр эбит, ылар эбит ити миэстэни. Вот. Онон эмиэ чопчу хайдара ыйан биэрбэт. Көннөрү бу маннык хаамай хаамай главный хаамай туох сүрүннүүр киһибитин Дархан диэн ааттыыллар эбит. Вот. А тыгыммыт тоҕо оннук ааттаммат эбит дии. Эмиэ интэриэһинэй. Дьэ манна буоллаҕына эн ыйыттын дии. Тыгын ханна төрөөбүтүй да, эбэтэр ханна олорбутуй диэн да. Ото ити аҕатын уонна эһээтин туһунан өссө кырдатык. Вот. Ити эмиэ биһитини бу биһитини булуну биһи өбүгэлэрбит да биһи былыр олорбут дьоммутун да именно бу көс омуктар кэккэлэригэр киирэллэрин көрдөрөр хэпти. А көс омугун буллаана бэйэтэ ураты туохтаабыт, тэрээһиннээбит. Дьэ билигин даҕаны урут даҕаны туох мөккүөр буола турар дии. Көс омуктар уопсайынан туох омуктарый да? Вот. Ким эрэ туох диирдэ? Көс государстволаах этилэр эмиэ бу эмиэ атын норуоттар курдук да. Уонна уопсайынан бу атын норуоттарга били сыһыаннаах терминнэри аҕалан сыһыарыһатыыллар эбит так. Отуну көрдөхпүнэ олох хайаабат, сыстыспат. Сударство даҕаны бу родоплеменной да туох туохтар терминнэр хин биир хайаабаттар сыстыбаттар эбит. Холобур биһи диибит этэбит хахаларга аҕа аҕа ууһа диэн баар эбит да. Ол аҕа ууһун буоллаҕына бу родовой туруктугун хаалбыт туора элеменнэрэ диэн сыһыннааллара дии туохха хэбиэскэй кэмгэ вот ол гынан баран аҕа ууһа буоллаҕына ородуну кытары хайаабат эбит эмиэ хөп түбэспэт эбит ородун туох буоллаа дии биллэн турар бары бииргэ олороллор туохтара маллара да собственностара барыта биир эбит эбит вот ким даҕаны туһунан олорбут хайаабат вот а сахан уонна уопсайынан көс омуктар буоллаҕына туох интэриэһинэй Хас биирдии ыал бэйэтэ туохтаах эбит, собственностаах эбит. Өттө чааһынай бас билии баар эбит. А чааһынай билии буола сир буолбатах. Биллэн турар сүөһү. Дьэ ара сүөһү көрүҥэ буоллаа дии. Сылгы буоллун бу сүөһү буоллун ити хоҕуруулар көс омуктарга барааннар да, верблюдтар да ол барыта туох буолар. Ыал хас биирдии ыал туга собственноһа. Вот. Ити буоллана дьэ бу уже хайыр буолар. Бу родовой тугу теорияны ыһан ааһар. Вот. Оннук туох собственность суох буоллаҕына урууда хантан кэлиэ. Вот. Эбэтэр ити государство дииллэр дии. Вот. А государство буоллаҕына эмиэ бэйэтэ тирэхтээх, биллэр тирэхтээх буолуохтаах буоллаҕа дии да. Государство олорор норуот хайаан даҕаны биир сиргэ олоруохтаах. Биир сиргэ олорботоҕуна государство ыһыллаалар. Вот. Тоҕо диэ хайаан даҕаны бу олорор дьонтон да нэһилиэнньэттэн туох түһэн кэлиэхтээх буоллаа дии да. Тунучулы налоговая система үөскүөхтээх буолла дии. Налоговая система туох биир даҕаны государство хайаабат. Үөскээбэт даҕаны сүүрдүк олорбот. Вот. Көсүмүктэргэ оннук суох. Вот. Аны туран дьону дьаһайар бу аппарат баар буолуохтаах. Чиновниктар, ол чиновниктар был эмиэ биир сиргэ олоруохтаахтар буолла. Маннык көһүй дьон хайдах оннук государственный аппараты тэрийиэххэ Вот. Аны туран сурук, сурук бар буолуохтаах. Вот. Сурук буоллаҕына туох бу эмиэ биир сиргэ олоруохха оччону эрэ сурук үөскүүр. Вот. Итими көрдөрөр. Холобур да бу государство эмиэ көс омуктарга туох ыарахан сыһыарарга именно сыһыарарга ыарахан. Вот. Ол иһин билигин били аатырбыт туохтарбыт көс омуктарынан дьарыктанар учуонайдар вот интэриэһинэй теориялары айан тураллар да. Тити вождествоны бары билээт, вождество диэн бар. Да. Ага. Итини мин хайа эми хаабалыыбын, эми туох оҕус. Ага. Туох бар, акефальное общество диэн бар эбити. Акефальное улата төбөтөөх общество эбити. Улата бэйтин халайыммыт общество курдук эбити. Вот. Эбэтэр экзополитарное общество диэн бар да. Ол аата бэйэтэ государственный тэрийбит, били атын омуктуу сэрилээн ылан да, кинилэр туохтарын да, государство сыһыаннаах элеменнэри бэйэтигэр илдьэ кэлэн да, ону сыһыаран били тэрийэр. Да? Вот. Ити холобур Чингисхан тэрийбит империяны итинник ойууллар. А акефальный дии буоллахха кинилэр били туох көс омуктары били чинчийэр омуктар да это сүнньүнэн омук учуонайдар кэлэн ыытар балыктары кинилэр кэлэлэр нар ол балыктары көрдүһэтилэр кыайан булбаттар эбит вот ыйыталлар хайа туоххут тойоҥку ханна бар оны ыйан бу бу быһын дииллэр киһилэри буолан олох таҥаһынан даҕаны ыарыынан даҕаны олох ураты туох аттар чэ биир эмит манна чэ туохтук үрүҥ көмүстэн туора маннык ойуулаах быһахтаах буолуон сөп эбит Чэ курдаах буолуон сөп, чэ баар туора маннык мааны этэрбэстээх буолуон сөп, атын туохтартан дьонуттан улахан ураты туһух. Вот. Баһыл хайан даҕаны туора дворецка олоруохтаах буолла, улахан дьиэлээх буолуохтаах буолла, киһи дьиэтэ суох. Эмиэ бу бары киниэхэ бас биринэр дьоннор курдук да. Бэти мин туора маннык это тас Таһыттан көрдөххө туох юртан туох ба мүкү дьиэ буоллаа дии, чудура палаакка буоллаа дии. Вот. Ол иһин оннук туох өйдөбүл үөскүүр. Ол иһин акефальный дииллэр. Хайдара бэйэтин дьаһаммат хайдара да, балыгы уох хайдара общество диэн да, оннук өйдөбүл үөскүүр ити. Билигин даҕаны да. Вот. Ол иһин мин маннык дии санаатым. Көсүмүктэргэ хайаан даҕаны Ити дьоннор өссө туох диэн быһаараллар этиһеп быһаараллар эбит да. Бу көс омуктарга маннык альтернативный туохтар суоллар бааллар эбит да. Кинилэр били общественный да политический туруктара эпте туһунан ураты суолунан айыннаан иһэр. Ону альтернативный суоллаах диэн ааттыыллар эбит. Ити хөп вот. Бэйэтэ Ону уратылаах закономерныйынан хааман иһэллэр эбит ити. Көс омуктар да көмүс омуктар итиннэми сөбүлэһин. Вот. Өйүн мандык туох диэри гынабын. Көс омуктар бары улууһунан олороллор. Ити улуус диэн бу туох бар көс омуктар барыларын түмэр туох термин эбит. Мин ини хоруйан хайатым чинчийдим. Хас биирдии түүр монгол тыллаахтарга ол улуус диэн тыл билигин да баар. Только арааһынай туохта суолталардаах эбит. Вот. Хамый биллэр суолта ити монголларга билигин халаалбыт. Биһи бары билибит. Кинилэр бэйэлэрин государстволарын билигин даҕаны монгол уус диэн ааттыыллар дии да. Вот. Эбэтэр атын норуоттарга эмиэ улуус диэн тыл баар. Именно бу тэрээһини туора маннык политический тутулу көрдөрөр. Вот. Отон баран уже аҕыйах эрэ омуктарга хаалбыт эбит так. Ол истэригэр биһи баарбыт, сахалар уонна калмыктар. Биһиэхэ буолна улуус тугу көрдөрөрүй? Бу аха республикабыт тугун да аха туох туох дииллэри муниципальное образование диэн кылла. Ол иннигэр буоллаҕына дьэ туору бөлөҕү көрдөрөр буоллаҕа дьэ да республика иһинэн баарын да. Вот. А буряттарга буоллаҕына билигин даҕаны улууһунан дэриэбинэни ааттыыллар эбит. Ол гынан баран мэнэк дэриэбинэни ааттаабаттар эбит. Нууччалар туох да дэриэбинэлэри туһунан рабочий поселок, там село иһин аттыыллар, а вот именно бүрээттэр туох да дэриэбинэлэри хороҕор улуус диэн ааттыыллар эбит. Вот. Ити барыта туохтан былыр-былыртан кэлбит туох үгэс курдук хааллаҕа дии да. Вот. Ну көрдөхпүнэ хайдар оннук сыһынныахха наада бу көс омуктар туохтарыгар политическай туруктарыгар олура. Улус, улустан, улустан тирэнэн. Улууһум буолланан бэйэтэ эмиэ көрүҥнэрдээх эбит. То биллэн турар, ити мин маҥнай ахтан аһардым диэти. Кэли учуонайдар, чинчийээччилэр көрүүлэрин да. Бары кэлэн дьиктиргиллэр да хайа бу дьоннор хайдах дьаммакка олорор баайаларый да. Ити туох бастакы таһым, улуус бастакы таһыма. Тоҕо диэ көс омуктарга барыта үчүгэй буоллаҕына, этэҥҥэ буоллаҕына, хайаан даҕаны ыһыллан олоруохха наада. Өптө. Оччонон аҕыйах киһи олорор да, ол биир оччонон үчүгэй. Өптө. Биир биир сиргэ элбэх киһи мунньустана дьэ оччону иэдээн буолар буоллаа дьэ Ол ас үөл тиийбэккэ да. Ол иһин бары бытанан киэҥ сиринэн да тарҕаһан олороллор эбит. Итинник маннык кыра бөлөхтөрүнэн. Мин мин ону ол бастакы улуус туга тэрээһинин бастакы таһыма диэн ааттыыбын дьини ядерная ядерная форма да Аамай маннык элементарный форма буоллаа дии да. Чэ хороҕор эрэ да биир эмит чэ кырдьык көстүүлээх күүстээх оҕус эрэ тойон да бэйэтин тула чэ үрдүк оҕус таһымнаах да улууһу хайа мунньуон сөп. Ханнык эрэ үчүгэй элбэх туохтаах ходуһалардаах да элбэх киһи олорон Аха, кыахтаах да буоллаҕына, онно эрэ оннук туох хаалыахтарын сөп итинник. Итинник улуустар, итинник улуустары мин иккис бэрээдэктээх, иккис таһымҥа турар улууһунан ааҕабын. Дьэ онно чэ хас эрэ сүүс киһи олорон сөп. Да, ити ити бөлөххө да, вот. Ну, ну итинник туох бэрээдэк редко буолар. Үчүгэй эрэ маннык туох условия баар буоллаҕына да. Мин эттим дии, ити көс биир сиргэ элбэх киһи олорбут кыайан да. Вот. Ол иһин редко көстөр. Маннык туох нормальное состояние. Вот. А то биһи бары билэбит дии, көс омуктарга буоллаҕына итинник нормальное состояние сотору буола-буола бүтэн хаалар. Тоҕо диэ? Били биһи сахалар билэбит дии, кураан дьыллар кэлэллэр да. Ити кураан дьыллар олох сокуон курдук кэлэллэр. Это олох 10 сыл да, 15 сылынан, чэхүүрбэ сылынан да эбэһээт кэлэллэр. Хайаан даҕаны. Кураан дьыл тугуй? Ол аата туох от үүммэт, аһа, сүөһү аччыктыыр, туох буолар. Аһа. Хорох хорох сылларга олох олоччу өлө аҕалаллар бары хөптө. Даже бай дьоннор бай өттө хөптө. Хас эмэ тыһыынча түбэ сүөһүлээх байдар аҕыйах сыл иһинэн олох дьадытыйа хааллар. Туох да сүөһүтэ туга да хаалаллар хөптө. Оннук состояниелар хотуру буола-буола кэлин туох олох бу көс омуктар туох олохторун олох адьатаҥ ааһар төрүт. Вот. Ол иһин дьэ ол итинник сылларга дьэ туох буол хамсааһын буолар дьэ. Аа сүөһүлүн сүтэрбит дьэ дьон дьэ хайыыллар. Мунньустаатыр буолла хайдах бииргэрэ дьыстахпытына киһи харар буолар буоллахпыт. Дьэ ол иһин диэти империялар үөскүүллэр. Ити Чингисхан курдук ити былыргы киркаганат туохтара да тэрээһиннэрэ так. Но ол редко буолаллар. Историяҕа чэ 500 сыл иһинэн биирдэ эмитдэ хас эмэ үйэ устатынан биирдэ эрэ буолар буоллаҕа да. Вот дьэ чуона дьэ ити үһүс туохха таһымга турар дьэ улуустар үөскүүллэр так. Итинник мин улуустары туох диэн ааттыыбын туох аномальный туох улуустар. Ол аата туох хаһан даҕаны биллибэтэх тэрээһиннэр үөскүүллэр эбитэ. Дьэ тэринэллэр хааннарын талан ылаллар эбэтэр каган да Дьэ хаҕарыйаллар, ханнары били били сүөһүгэ сөптөөх били халбы сүөһүнү били аха туохтуурга да аһатарга да сир көрдүүр буолар аан маҥнай дьэ атын туохтары туохтары улуустары кытары дьэ туох буолар да аха конкуренция үөскүүр буоллаҕа дьэ үчүгэй аха туохтаах аһылыктаах туохтары сирдэри быдьакка болоччуларга аха онтон дьэ ол туохтарга тиийэн кэлэллэр ити Кытай курдук да эбэтэр ол Россия курдук эбэтэр ол мусульманское государство курдук туох государстволарга саҕарыйан биэрэллэр да тоҕо диэ кинилэри кытары иһин биир эргиэн бар буоллаа дии вот кинилэри кытары эргини сатыыллар эмиэ сыһыаннаһыы бөҕө үөскүүр хайыыр вот уонна хайаан даҕаны туохтууллар сэриилэһэн киирэн тахсаллар ким биир туох буоллаа дии итинник ыар дьылларга хайаан даҕаны конфликттар үөскүүллэр дьэ ол иһин итинник туох империялар үөскүүллэр. Вот. А хахалар буоллаан нууччалар кэлин саҕана туох туох да улахан айдаан суох этэҥҥэ олороллор, ол иһин эмиэ маннык бытанан олороллор. Вот те Мин көрдөхпүнэ 5-6 эрэ иккис таһымнаах да, иккис таһымҥа турар улуустар бааллар эбит да. Ол иһигэр дети Хаҥалас улууһа баар. Олор бу өттүн көрдөххө, Елена бу өттүн көрдөххө Хаҥалас улууһа, Нам улууһа баар эбит. Вот. Уонна ол уҥуор көрдөххө түөрт улуус баар эбит да. Вот ити мэҥэлэр баар, хаамай элбэх ахсааннаах улууспут мэҥэлэр эбит. Онтон Боотурусскай улууһа ити биир дьикти улуус баар эбит да, эмиэ улахан улуус да. Бороҕон улууһа баар эбит уонна дьэ ити аатырбыт били номоххо элбэхтик кэпсэнэр бөрө бөтүҥнэр, бөрө саҕа соргулаах бөрө бөтүҥнэр улуустара баар эбит да. Вот. Итилэр эрэ бааллар. А уоннааҕыларын дьэ отуттан тахха даже биэһэҥҥэ тиийэ туохтар бааллар эбит. Ити мин эттим дии. Ити намыһах да, хаамай аллараа турар да, бастакы таһымнаах улус таһымыгар сылдьар улустар бааллар эбит. Дьэ казактар кэлэллэр, дьэ вот эмиэ эмиэ хайыыллар, чинчийэ сатыыллар, хайа бу кими кытары хайыы сыһын сыһыннаһыбыт да, кимниин хайыыбыт договор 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 түһэрсибит Кимтэн ясак ылабыт? Биир киһиттэн ыллахха, балартан ылыахха хэбэ буолуо диэн. Ким эһигитин бас билэн олорор? Хайан даҕаны тойуну булахтара булаһатыр булахтар дии. Вот. То биллэн биллэн туран тыгыны сразу көстөн кэллэ дии. Тоҕо дии Хаҥалас сирэ туох буолла, хаамай туохха суол айаҕар ытыр буолла дии. Вот. Аан бастакынан дьэ ол Галкин, атаман Галкин, бары билэбит дии. Галкин булар тыгыны аан маҥнай. Вот. Маҥнай үчүгэйдик сыһыаннаспыттар быһыылаах. Тоҕо диэ Миллер, профессор Миллер даҕаны ити уон ахсыс үйэ олорбут да, аатырбыт учуонайбыт да, эмиэ ытыктыыр, убаастыыр учуонайбыт Ксенофонтов даҕаны уонна бу сэбиэскэй кэмҥэ олорбут да, эмиэ убаастабылаах профессор учууталым профессор Иванов. Кини да сабаҕалыырынан Тыгын бастаан эйэлээхтик көрсө сатаабыт эбит. Ол атамааны өптө туохтаабыт ясак төлөөбүт, аманат биэрбит, аманаты билээт да маннык туох курдук чэ нууччалыы техозолорник курдук буолла дии да. Вот. Уонна туохтаабыт андаҕайбыт шерсть биэрбит. Ол ол шерсть буоллана туох эбит персидский тыл эбит эбэтэр араб тылды. Түүр монгол тыллаах омуктарга киэҥник тарҕаммыт эбит. Вот. Андаҕайаллар эбит. Били ханнык эрэ тойоҥҥо да ханнык эрэ баһылыкка бас бэринэр буоллаххына дьэ хайаан даҕаны шерт биэрэр биэрэр эбиккин. Вот. А нуучча ыраахтааҕын ону билэр. Бэйэтэ биһи бары билэбит нуучча государствота бэйэтэ даҕаны туохтаабыт, тутулуктаабыт. Ол түүр монгол туохтартан тэрээһиннэртэн так. Ол иһин кинилэр туохтарын ньымаларын, кинилэр туохтарын туһанар эбит. Нуучча государствота, особенно бу түүр монгол тыллаахтары кытары хайаан даҕаны бу шерт ылаһатыр уонна ясак ылаһатыр. Ясагын эмиэ ол түүр монгол туохтара эбит, үгэстэрэ эбит. Вот. Дьоннук буолар. Тыгын хайыр, маҥнай бэйэ өттүнэн киирэ сатыыр. Тоҕо диэ ити мин ситэ эппэккэ хаалбыт эбиппин. Ити улууска туох баар эбит. Били нормальный маннык эйэлээх туох эйгэ олорор буоллаххына хайаан даҕаны хин бир ким даҕаны хин бир туох быластаах бар буолуохтаах буоллаа дии да. Ол иһин бары өйдүүллэр эбит. Ол ханан эрэ ол диэкинэн хаамай биһитини баһылыахтаах киһи олорор эбит да. Биһи курдук да эллиэттэн сыдьааннаах эбэтэр монголлор буоллахтарына эмиэ ханнык эрэ аатырбыт киһиттэн төрүттээх туора маны киһидэн буоллана биһини кини хайаан да халыыр эбэтэр кини уолаттара да туохтара да бары билэллэр эбит тоҕо диэ эти бары билэбит де көс омуктарга особенно бу уос номох үгэс күүскэ сайдыбыт ханнык да омуктартан хаамый күүскэ ити көс омуктарга хайдыбыт Ол иһинэн ити биһи курдук олоҥхобут да эпос. Ол иһинэн дьэ бу ол барар төрүччэлэр. Вот. Өссө били узбектар да туох да били кептиллер этэ дии. Биһи бэйэбит өбүгэлэрбитин 12 көлүөнэ тиийэ билэбит диэн да. Оннук бар бэтте. Хамай кырата 5-7 көлүөнэ. Вот. Ол барыта наада буолла дии. Били өбүгэлэрбитин билиэхпитин наада уонна били былааска ким бырааптааҕын хайаан даҕаны билэ сылдьыахха наада буолла дии да. Хайаан даҕаны вот. Онон сахаларга да эмиэ оннук өйдөбүл баар. Хайаан даҕаны ким эрэ аха баһылыахтаах. Вот ол гынан баран сахан өр сылларга хэпти, даже үйэлэргэ хэпти тутулугу олордохторо хэпти. Ким даҕаны биһитини хайаабатах, сэриинэн албатах, кимтэн да тутулугу олорбуппут биһиги. Холобур, буряттары, калмыктары, хакастары кытары тэҥнээтэххэ да, кинилэргэ туох сыһыан туһунан эбит. Тоҕо диэ Хакастар булларына нууччалар кэлиэхтэрин иннилэринэ туох эбит журналдарга бэринэн олороллор эбит. Кинилэргэ андаҕайбыттар хаһан да кинилэр туохтара бүгүлэри ол кинилэртэн тулуктаах олороллор. Алтайдар эмиэ, Чилиуттар эмиэ вот, а Сибирь татардара бээлэрэ тус туһунан улуустаахтар, даже бээлэрэ тус туһунан государстволаахтар это ол иһин дьэ били улахан сэриини тэрийэллэр диэтим нуучча государствотын кытары ити өйдөнөр. Вот. Бүрээттэрин булан эмиэ алтын хааннартан монгол алтын хааннартан тутулуктаахтар эбит. Нууччалар кэлэр саҕана ол иһин ити бүрээттэр нуучча государство составыгар киириилэрэ буолан сүүстэн тахха сыл маннык халҕанан бара турбут эбит. Өр бая били холбоспуттар эбит нууччалары кытары тоҕо диэ маннык сүрүкэлииллэр эбит ол границанан через били Нерчинскэй договор түһэрсэлин саҕана да 1619 сыл хаҕаттан граница тэриллэр нууччалар онно бу Кытай государственный кынна угана бир ол буряттар ол границаны кэһэллэр эбит Били өйдүүр буоллахтар, курдур буоллахтар хайдах кимиэхэ бэринэбиттэн да. Алтын ханнарын өссө бааллар, угана баран бэйэлэрэ даҕаны уже ол Манчжуриятан тутулуктаах булааллар был. Ол иһин дьэ буккулалар буряттар кимиэхэ бас бэринэбиттэн. Ол иһин дьэ ол Кяхтинскай эрэ договор кэнниттэн дьэ хорохтор нууччаларга хаалбыттар, граница бөттүттэн хаалбыттар, а хорохтор буолана билигин да Монголия олороллор. Вот. Вот, а биһиэхэ буола чэпчэки буолбут. Вот, кимтэн да тутулуга суох олорду, оҕун иһин биир өйдөбүл баар, иһин биир кими эрэ кытта сыһыан, иһин биир олохтуохха наада буолуо. Вот. Мин толкуйдуурбунан биһи дьоммут, это биллэн турар тыгын аан маҥнай билэн олордоҕо дии. Бу уруттан да хантан эрэ туора маннык улахан куттал иһэрин туһунан да. Ити нуохторго да баар дии холобур. Тоҥустары кытары били хорох үһүйээннэр кэпсииллэр дии. Тоҥус бөҕөстөрүн кытары ииссэн тахсаллар дии холобура. Ити Чаллаайы да бөҕө да бу тыгын биир улахан уола да. Атыттар эмиэ ииссэллэр кыргаһаллар, онтон дьэ тоҥус бөҕөһө хотторон баран хайыыр дии. Хахалары куттур дьэ. Ээ дьэ билин билин антах ууру баран дьэ улахан муруннаах да туох күүстээх дьону аҕалан хайым кэһэтиэм диэн да оннук өйдүүр бар да бу ноохторго вот ол аата хахан былыр былгыттан уже чинчиэн истэн билэн олордоҕо дии бу уһууруттан туора күүс кэлэн иһэрин туһунан ол иһин дьэ толкуйдуулар хайдах буолуо диэн да вот Онон көрдөхпүнэ, Тыгын даҕаны, да, атын да улуус баһылыктара да, ити Бороҕоҥҥо Лөгөй биллэн турар, Лөгөйү бары билэбит. Нам да тойоно да Мамах бары ийэ өттүттэн сыһыанна хатаабыттар нууччалары кытары. Ити докумуоннар ити барытын чопчу көрдөрөллөр. Вот. Итинник олорбуттар хахан өптө. Бу улуус сүнньүнэн бастакы тугунан таһымыгар олорбуттар эбит өптө. Вот хорохтор ити 5-6 улуус диэн туохтаатым ди. Эттим ди. Ол Хаҥалас Нам уонна ити уҥуор түөрт улууһу ааттаатым ди. Вот. Хамый сүрүн туохпут политический туохтарбыт тэрээһиннэрбит олор олор этэ. 5-6 Вот, ону нууччалар хараазы хайаабыттар эбит, чинчийбиттэр эбит. Бу маннык бөлөхтөр бааллар дьэ ол кэнниттэн дьэ бэйэлэрин бэлиитикэлэрин дьэ онно олорон ыыппыттар эбит. Наар бу тыгын эрэ удьуордарын кытары, ол нам буоллаҕына ол мумах эрэ удьуордарын кытары, вот, бэйэлэрэ даҕаны аһа хайыыллар эбит. Итинник бэлиитикэни ыыталлар эбит аһа. Именно бу дьэ туохтары, тойоттору кытары сыһыан уураллар эбит күүскэ. Вот, уонна кинилэргэ ол кинээс тугун солотун хайыыллары иҥэрэллэр эбит. Ол Тыгын сыдьааннарыгар, ол атын да улуустар баһылыктарын сыдьааннарыгар. Вот. Вот, а ханна төрөөбүтүн биһи хайдах даҕаны Тыгын ханна төрөөбүтүн хайдах даҕаны быһаарар кыахпыт суох, тоҕо диэ эттим диэ көс омуктар. Ол аата Чаһамый кырата кини туох ити Линденау да эмиэ Миллер туга үлэһитэ да Яков Линденау бу вторая Камчатская экспедиция кыттылаҕа үс тугу сири ыйан биэрэрди. Ох, олохторун төрөөбүт тугун сирин ыйбат, но кини үс олохтоох эбит. Бу биирэ Куллатыга бар, Куллатыга бар, биирэ буоллаҕына ити туохха бу манна буоллаҕына Сайсары диэки да Вот, а биирэ, биирэ буоллаҕына туохха баар эбит? Шестаковка үрэх үрдүгэр. Үс сир, үс сиринэн. Вот. Оттон мин хабаҕалыырбынан олорор буолбатах, тоҕо диэ кини наар уларытан иһэр буолар олоҕун. Вот. А туох өлбүт сирэ биллэр, нөмүгү өлбүт эбит. Ону буоллаҕына хас да үйэн, хас да номох чопчу ыйан биэрэр эбит. Өссө сир аатын ыйан биэрэллэр эбит. Вот, бу манна өлбүтэ диэн. Уже кырдьан баран, то ли ыарыыттан, то ли кырдьан баран өлбүттү диэн хабаҕалыыллар эбит. Вот. Тигирдик. Ону тоҕотой, мин маны баҕарыстаахпын. Ити улуустар атын бээлэр бээлэрэ олорор этилэр дии. Ону тоҕо атын территорияларын ыла сатаабат этилэр Оннук итинник диир кыахпыт суох туох буолла дии мин эттим дии. Былыргы көс былыргы даҕаны билиҥҥи да көс омуктарга сүрүн кыһалҕабыт ходуһа наада буолла дии да. Сүөһү элбээн иһэр да. Мин, мин кстати, туохтаатым, соттан таһардым ээ. Ити 1603 сыллааҕыда ясачный книгаҕа да бар материаллары анализтаатахха туох эбит сүһүөх санын ааҕыахха сөп эбит. Хам элбэх сүһүлээх кырдьык хаҥаластар эбит. Именно бу тыгын туга дьон эбит. Хам кырата кини семьята полтора төбө полтора тысяча төбө сүһүлээх эбит. Хам кырата так. Улата тыынчынан сүһү буолла дии. Хайан даҕаны ол ходуһа тула туох сыһыннаһыы үөскүүр буолла дии. Ким эрэ күүстээх оҕус. Ото элбэх сүһүлээх буоллах, элбэх сылгылаах буоллаххына, өстөөҕүн сылгыта сүөһүтэ ух буоллаҕына, этэр буолла, эйиэхэ туохха нааданы бу ходуһу. Таах бэйэтэ кимэн киирэн ылан ааһар буолла дии. Киһитэ тугу гыныа, бэйэтэ сылгыта ух буоллаҕына, Холобур, һылгыта ата уһук буоллаҕына хайдах сирилиэһэй да? Вот. Оннук буолар. Онон оннук туох туох былдьаһыкка да сылдьар сирдэр да бааллар. Уопсайынан сэрии да тэриллэн сөп. Вот. Ол гынан баран мин этэрим курдук нууччалар кэлин саҕана маннык 5-6 улахан улуустар бааллар эбит. Эптэ кинилэр бу бэйэлэрин сирдэрин бас билэн олордохторо диэн. Уонна плюс-минус эйэ кэмэ диэн курдук. Эйэлээх кэм буолан турбут. Эйэлээх кэм. Это мин эттим дии. Эйэлээх били туох да улахан куран дьыллар уохтар быһылаах. Этэҥҥэ олороллор эбит. Ол иһин маннык бытана олороллор. Ол барыларга маннык туох ас тиийэр, ол иһин этэҥҥэ олорбуттар эбит. Вот. Уонна бу Суотай, казактар уонна хахалар бэйэлэрин хайдах оттон өйдөһөр этилэр Уу, это мен интересный вопрос, сөпкө ыйыттым. Биһими диктиргээчибит хамай бастакы нуучча ча пенданы ааттатаха да, Пантелей Пенданы да, тыынча 674 сыллардаха кэлэр буолла да. Вот, а 5-6 сылынан уже чахетте сылынан да, тыынча 632 сыллаах уже 33 дуу, 34 дуу саха бастыҥ кинээстэрэ да бары Бекетовка бары андаҕайаллар да бары ыраахтааҕы былааһы анныгар киирэбит ясак төлүүбүт аманат биэрэбит диэн туох договор бөҕүн түһэрсэллэр деп дьиҥинэн ити 32 сыллааҕы туох докумуон улахан докумуон эбит атын омуктарга оннук докумуон суох 33 кинээһин сүрдээх туох буолла дии, хастаах буолла дии да. Вот. Мин көрдөхпүнэ, ол 33 түөрт кинээс буоллаҕына 17 улуустан сылдьаллар эбит. Вот. Онтон эмиэ элбэх буолла дии да. Вот. Ол иһин мин туох диэри гынабын? Туора маннык туох диэххэ аан маҥнай хара маҥнайгыттан билиммиттэр эбит. Бу тыл да өттүттэн да эптэ культура да өттүттэн чугас омуктар эбит диэн да. Тоҕо диэ биһи бары билэбит саха тыла түүр тыллары кытары сибээстээх да. Өссө түүр тыла диэбиттэр. Саха тылын ол гынан баран син биир, конечно, уратылаах, ол гынан баран уһаттыс үйэ хаҕана туо эбит. Ити идис избран избран суруктарыгар да бу нуучча государствотын посольствотын Кытайга посольствотын били баһылаабыт да киһи буолла да. Кини сурук бөҕөнү хаалларбыт эбит да записки о русском посольстве да в Китае. Онно хуруйар Саха тыла бу татар тылы кытары олох биир эбит диэн суруйар дии вот ол аата оччолорго чугас эбит саха тыла уонна бу татар тыла ол аата бу нуучча казактарын кытары кэлсибит да мин эппитим дии казактар быыһыгар нууччалар эрэ буолбатах уосунан араас омуктар кэлэллэр эбит. Ону таһынан поляктар кэлэллэр эбит. Ити Антоний Добрынский холобура да, эбэтэр Самсон Наваский ити поляктар де. Вот. Олор олор быһыгар татар бөҕө кэлбит эбит. Вот. Ким мен бииргэ үлэлиир убаастыыр коллегам Пантелеймон Петров оннооҕор Бикетовы татар диир эбэтэр Поярковы да. Вот, ол гынан мин сөбүлэспэппин. Вот. Но холобура ити Енелей Бехтияров курдук да, эбэтэр атын даҕаны да казахтар да ити дьоннор чопчу татардар эбит эпти. Вот. Онон ити дьоннор кэлэллэр халыр кытыр уонна ото баҕар эрдэттэн билбиттэрэ буолуо. Бу дьоннор баҕар өйдүүллэрэ буолуо. Баҕар хаҕарбыттара буолуо маҥнай да. Ону биһиннэрэ өйдөөтөхтөрө дии. Холобур хаатар бу кэл бар тыллары да тохтоо диэн да. Это билигин даҕаны ити тыллар били өйдөнөр буолаа дии биһиэхэ. Татар да тыллара ол киргиз да тыллара вот ити бар биирэ. Аны киһинэн туох эбит саха эми бэйэтэ туох буолаа дии. Саха тыла оччолортон киэҥник тарҕанар эбит. Ити эбэҥкилэрбит биһигини кытары ыксары олорбут, да чугас олорбут омук да. Эбэҥкилэр була былыр былыргаттан хайыыллар эбит. Аха. Биир эмит кинилэртэн туох күүстээх омугу кытары чугас олорор буоллахтарына ити омук тылын эмиэ үөрэтэ сатыыллар эбит тоҥустарын. Вот. Ити дьоннор аха 17 16 үйэ син биир хахалы билэллэр эбит. Вот. Ол иһин ити дьоннор хара маҥнайгыттан арааһа уже хайаабыттар быһыылаах, информация биэрбиттэр быһыылаах. Казактар уонна сахалар ыккардынан эмиэ туох курдук тылбаасчыт курдук илдьиэхтэрин сөп холобура бастакы бастакы сылларга. Вот. Ол иһин итинник түргэнник барыта буолан ааспыт да. Бу биһит эбит саха сирэ бу нууча старога киириитэ да. Вот олох аҕыйах сылынан бэрт түргэнник атын омуктары кытары тэҥнэтэх олох олох тэҥнэспэт түргэн баайтыктаах. Вот. Онон туох хара маҥнайгыттан 30 сыллар, 17 үйэ 30 сыллартан уже элбэх туохтар баллары, тылбаасчыттар баллары, талмачтар. Вот. Олор быыһыгар ол бэйэлэрин кимнэрэ бааллар эбит, нууччалар бэйэлэрин кимнэрэ уонна хахалар хахалартан туох нуучча тылын түргэнник үөрэппит туохтар бааллар, тылбаасчыттар бааллар эбит. Вот, толмачи диэн ааттыыллар эбит да. Вот, ити мин интэриэһинэй. Вот. Бу араас норуоттар ыккардыларында сыһыаннаһыылар историяларын көрдөрөр туохтар түбэлтэлэр. Үчүгэй ыйытыыны ыйыттын Биһиэхэ намах курдук сылдьар историябыт барыта аны тоҕо биһиэхэ вот сурук-бичик курдук хаалбатаҕа диэн вопрос. Это мин эппитим курдук бу көс омуктарга маннык туох условия суох буолла да. Вот көс омуктарга да. Но көс омуктар тугу суругу бичиги билбэттэр олохтоно билбэттэр диэн этэр кыахпыт эмиэ суох. Билэллэр эбит. Монголлар даҕаны эти былыргы түүрдэр даҕаны ол гынан баран маннык хас да үйэ устата эпти маннык быстыспат үгэс курдук тарҕаммат. Аҕыйах сыл барыан сөп буолла. Онтон дьэ этэбин дии туох үчүгэй сыллар кэллэхтэринэ да этэҥҥэ олорор буоллахтарына особенно степь иһинэн дьэ сүүһүнэн тыһыынчанан биэрэстэ да туох эйгэҕэ да тарҕанан олорор буолла дии уонна особенно монголлар постоянно көһөн иһэллэр дии тохтооботтор тохтобул айаннаан иһэллэр Иннигинэн ол суруккун, конечно, аҕыйах кумааҕыны илдьиэххэ угунан кумааҕыны илдьит туох буолла дии. Илдьириэр, туохтуур, сытыйар даҕаны да, истипкэ ырааһынай буолар буолла дии. Ардах кэлэн түүн сөп буолла, э? Атын уруһуй курдук иин курдук да хаалбат. Вот. Ото уруһуй, уруһуйбут ол ити туохпут бар дии, ити туохтарга, таастарга эрэ хаалбыт да. Вот. Но мин этэбин дии, Тэбиидэмит аҕыйах сыл иһинэн үөскээн тарҕанан сөп, онтон иһин биир сүтэ аала иһин биир. Бile көс омуктарга итинник үгэс туохха наадый барыта өйдөрүгэр илдьэ дьарылаттар. Мин эттим дьэ бу үһүйээннэр даҕаны, төрүччүлэр даҕаны бу олоҥхо курдук эпическэй да туохтар айымньылар да барытын өйдөргө ханаалыгар илдьэ сылдьар буолахтар. Ол иһин улаханнык кумааҕыга улаханнык маннык сурукка бичиккэ наадыйыы суох. Ити монголларга кэнники да уже хойут 16 сүүһэттүс үйэ да ити ол бу туохтар тарҕаналлар дити ламаизм курдук да итэҕэл ол аата монастырдар. Тэриллэллэр, а монастырым буоллаҕына ханна эрэ туруохтаах буоллаа дии. Ханна да көһө дьиэттэн биир сиргэ турар эбит. Вот ол иһин дьонно дьэ бу старомонгольская письменность ол иһин ити ордон хаалбыт да. Вот биир сиргэ турар буолла, ол иһин сохранить буолар. Ити старомонгольскай сурукпут эмиэ интэриэһинэй. Монголлар сөҕөллөр билигин даҕаны хөптө. Бу тыл да старомонгольскай умнулла албыт. Монголлар бэллэрэ простой монголлар билигин ити суруктары көрдөхтөрүнэ кыайан аахпаттар эбит, өйдөөбөттөр эбит. Вот, но маннык ааҕан көрдөххө саха тылыгар майгындылар эбит эбит. Ити эмиэ биир интэриэһинэй туох чахчы. Итини биһи бу үөрэтээри гынабыт бу сотору. Вот интэриэһинэй буолуо этэ. Тоҕо оннук буола хаалбытый да. Вот. Ити былыргы түүр били суруктарда, били туохтарга тааска да били суоруллан да уһуллубуттар. Ити эмиэ кылгас үгэс буолла. Аҕыйах сыл үөскэн үөскээтэҕэ эрэ онтон халгыы чэ туох курдук эрэ бу эпитафия курдук үгэһинэн хаалбыт эбит. Уонна атын хуох өптү. Хамай маннык судургу, хамай маннык улахан туох текст ити таскыры улаан. Вот. А кэлиҥҥи ол бу ким Махмуд Кашгари, там Юсуф Балагасун деген атын да туохтар баллар ди. Түүр үле суругу хаябыттар диэн хуруйа хаалларбыттар диэн. Ити уже туох буолла мусульманскай туох үгэс. Уже бары олохсуйан уже көһө дьэ буланнар да. Эбэтэр ити дьоннор олохтоно баар түүрдэ олохтоно араб тутух тупес омук дьон буолуохтара сөп. Только ол түүр тылын үчүгдүк билэн хуруйар буолуохтара дии. Вот это уже туох була атын условия үөскээбит туох үгэс. Вот. А биһи тугу кэпсиир буоллахпыт именно бу дьиҥнээх көс омуктар олохторун булла дии. Вот. Степкэ дуу эбэтэр биһи курдук бу тайҕа бу алаас да туох чэ бу үс туох улуу хочобут да Эҥсиэли Эркээни уонна Туймаада курдук да хочолорунан көһө да. Көс омук эрээри ото кыһынын эмиэ иһин биир зимниктарга зимовье дииллэр дии. Зимовьялар билигин өдүлбүтэ балаҕаннара булуо дии. Сөп-сөп. Ити өйдөнөр. Туох көс олох диэн уратылаах эмиэ. Монголлар, казахтар курдук мэлдьи көһүлдьэр да, ити бастакы көрүҥ да, хаамай туох. Онтон климаттара үчүгэй итии буолан олох сылы быһа көһөллөр. Онтон иккис ити туох хайа үрдүгэр хайыыллар, көһөллөр да. Маннык вертикальное кочевание да. Вот. Уонна еще бу үһүс көрүҥ бар, биһи курдук да. Кыстыктаах сайылыктардаах. Вот. Но кыстыкпыт эмиэ. Чэ, хас да сыл олорон сөп биир сиргэ сөптө, сахан да. Но этэбин дии, куран дьыллар кэллэхтэринэ ханна барыаҕай? Били туох оҕус эмиэ оттоох оҕус сири көрдөһүтэр буол. Ол иһин ол тугун олоҕун барайан сөп, онно атын сиргэ көһөн сөп буолла. Онтон хас эрэ сыл ааспытык кэлмэйи төттөрү кэлэн сөп буолла. Хас да кыстыктаах буолуон сөп. Вот. Оттон сыл иһинэн биллэн турар бу сайын да устаты устатынан да хастан уларытар буоллар тугун биле сайылы хирин да аны туран өссө туох диэн бар диэн сааһыр диэн бар эбит өссө былыр өптө баар истүүккү полу истибэтэххит туда сааһыр диэн бар эбит өптө ол аата саас олорор олорор эбит сахалар өптө уонна өссө отор диэн бар эбит биле кыстыкка көйөхтөрүн иннилэринэ оторго олоролор эбит сахалар Вот. Бile сайылык уонна кыстык кырдынан эмиэ дьиэлээхтэр эбит. Вот. Онон хин биир эмиэ көс көс олох хин биир. Вот. Билиҥҥи олох курдук буолбатах буолла дии. Биһиги сахалар алаас дьонобут диэн хэп. Алааһын диэн таһыма эмиэ араас буолбут. Мин холобура үөһэ бүлтэ дьон алааһын диэн кыра онно. Онно балаҕанын онно турда. Онно ол алааһын иһигэр буккулаһа дьаһан диэн оннук өйдөбүл бар. Хайдах буккуллайдаан Ата вот биир алааһын иһигэр сылдьаҕын диэн бүтэйгин ол алааскар олохсуйан сылдьаҕын сылы быһа олоҕун тухары диэн. Төһөп а сайылыгын хин бир атын алааска алааска буолан сөп була ди. Вот. Былыр кыстыктан хайылыкка хас да биэрэстэ айанныктан сөп буолла. Уон да биэрэсти, биэн да биэрэсти айаннан тиийэхтэн сөп буолла ди. Вот. Былыр өссө өссө туох уһун буоллаа дии туохтара көһүүлэрэ. Вот. Ити 19 үйэҕэ били элбэх этнограф кэлэр дии биһиэхэ. Ким көскө кэлэр ити Сересескайдаах Пекарскай курдук, ким ити мак курдук да путешественниктар экспедиция тэринэн кэлэллэр. Ол гынан баран оччотооҕу олоҕун уже уларыйдаҕа дии. Уже седентаризация эти. Туох научный термин бар синтетизация ол это улуксуйуу да. Ага. Уже хас да тугу этаба уже буолан астаҕа. Вот. Бу 19 үйэтээҕи 19 үйэ бүтүүтүндэ көрдөрөр ол охпут уже туох уларыйдаҕа дии былыргы туохтан туруктан да уже уларыйыы хас айым уларыйыы буолан астаҕа дии вот ол иһин итини учуттахха надо ити нуучча докумуоннарын көрдөххө уон сэттис үйэтээҕи докумуоннарын көрдөххө кинилэр хуруйаллар дии Конная Орда диэн суруйаллар да. Конная Орда. Эбэтэр бу Хаҥалас туох тойотторо да, бу Тыгын оҕолоро да. Ол атаман Галкины кытары да сирилэһэн олохтону көһөн албыттар, бара албыттар ханнара. Ону казахтар эккирэтэ хатаабыттар, кыайан сиппэтилэр да, суруйаллар да. Эбэтэр ясак хомуйаһы диэн жалуйся гыналлар, ясачные сборщиктар да. Бу сахалар баҕайылар биир сиргэ олорботтор өптө. Ханнык эмэ буоласка тиийэбит, улууска тиийэбит, биһи манна олоробут диэн ааттыылар. Онтон атын улууска тиийэн хубуру дьоннор олороллор эмиэ өптө. Ээ биһи манна олоробут диэн өптө. Итинник баар өптө. Жалуйся гыналлар. Хорохтор буола хуруйаллар, ээ бу буолас да олохтоону киһити хаалбыт. Ким да ону уох. Бары то ли бара албыттар, то ли то ли өлө албыттар да. Ну көрдөхпүнэ арааһа кырдьык бу көс тугу олоҕу көрдөрөр ити докумуоннар. Вот. А хорох докумуоннар олох чопчу быһа көрдөрөллөр. Хахалар хас да дьиэлээхтэр эбит сыл иһинэн. Бу мин өттүм де сайылыктан кыстыктан ураты отору ыйан биэрэллэр, онно өссө сааһыры өссө хайыыллар эбит. Ыйан биэрэллэр эбит. Мин уже иккитэ да үстэ да көрдүм докумуоннары. Вот. Ону туох диэн баар дии ити ото Мангазеяҕа ити островка ото үҥсүү курдук этэллэр дии. Үҥсүү буотах бу эбээннэр свидетельство дии хахалар бааллар диэн хараабыллардаахтар иэннэрин этэллэр дии. А ух, хараабыл ух. Туох бу нуччаларга майгынныыр дьиэлээхтэр таҥнар таҥастара эмиэ нучча киэнин курдук аттаахтар уонна маннык сайдыбыт сэрии сэбиргэллээхтэр туһунан да ну харабыл туһунан ух истибэтэҕим ну уопсайынан кини кинилэр бу сайдыылаах омук нууччалары кытары тэҥ таһымҥа турар да омугунан били ойуулаатахтара дии ону еще туох диэн хабаҕалыыр баар олох даҕаны хахалыр буолбатах атын омугу баар кытайы оннук ойуулаан таһаарыахтарын сөп Тоҥуһун туох буоллай? Тоҥуһун сахалартан өссө киэҥ эйгэни ылан да көһөйдөр буоллаani. Ити холобур Енисейге олорор тоҥустарын да Енисейтен Амурга тиийэ хайыллар ди, айанныыллар ди. Уну төттөрү. Вот. Эн эттин ди ровно. Мангазейн туох бу Енисейтен чугас буоллаani. Вот кинилэр ол Амурга били көссүүт омугу кэпсиэхтэрин сөп буоллаҕа. Ол омурга олорор омуктарын эмиэ нууччалар курдук эмиэ таҥастаахтар эмиэ дьиэлээхтэр буолар ити холобур доҕурдар эҥин ити булуон сөп. Вот. Оччону ол харабыл эмиэ көстүөн сөп. Били Амурга билин Кытайын эмиэ харабылын устар буоллаҕа Амурга. Вот. Сөп, аны ити туохха айыкка сэрии сэбэ сэбиргэлэ диэххэ дии. Нууччалар кэлэллэригэр хахаларга батас эрэ бар диэн. Эмиэ оннук туох сурахтар бааллар эбит диэн. Ото ти аха итинник сурахтары истибэтэҕим. А уонна Ото баар буоллаҕына батастара диэн туох били батаһынан улаханнык улаханнык тугу ыныаххыный диэн. Ото бар буоллаҕына хымыйа сурахтар да. Тоҕо дии саха туга Сэрии сэбиргэллэрэ өссө ол уһэттис үйэттэн сөхтөрбүт нууччалары. Ити нууччалар туохтарын особенно эти воеводалар били хуруктарын көрдөх ыраахтааҕы хуйар буолахтар нууччалар сахалар тустарына. Вот. Дьону хуруйаллар бу саха уустара да тимири уһарааччылар да. Вот. Уонна бу кинилэр уһарар тимирдэрэ бу немец немецтэр туохтарын кытары да тимирдэрин кытары тэҥҥэ турар диэн да. Вот. Аны туран ол батаһын туох буолла дии туох буолла даже хейхе биргиле буолбатах били туохтар булчуттар туттар туохтар улахан быһах эрэ буолла дии да вот онтон ураты туох сэрии билгер бөҕө баар буолла дии кылыс даҕаны баар болот даҕаны баар да вот батыйа да баар да вот үҥүү да баар вот уонна еще самый казахтар куттанар хэбириллэрбит бу туох куйах буолла дии вот Нууччалар кэлэт даҕаны наар хайыыллар эбит, хахалартан куйахтары көрдүүллэр эбит. Буолный туох туоһу баар эбит. Ону ким холобур мымах даҕаны кини сиэннэри даҕаны хуруйаллар бэйэлэрин шолуботнайдарыгар мин мин аҕам мин эһэм нууччалар кэлэрин саҕана биэһэн сэттэ сүүскэ тиийэ куйаҕы биэрбиттэр туһунан баарын. Иэдээн бутту биэһин куйаҕы сразу биэрэр да. Вот. Ол аата оччолорго ол куйаҕын туох буолла дии һэрии буоллаҕына дьэ туох көмө буолар буолла дии. Ох саада эстер даһа хоппот буолла дии. Ол иһин ол нуучча ылаатыр буолла дии. Вот. Уонна интэриэһинэй диэн ол нууччаларын 17 үйэ устатынан 16 үйэ тиийэ туһаналлар эбит. Сахалар куйахтарын. Ити аатырбыт Мин чукчалары кытары иһилэспит майор Павлуцкий эмиэ аатырбыт киһи. Ноохторго даҕаны ханнык барар источниктары элбэхтик ахтыллар киһи да. Кини хас да сыл устата манна воеводанын сулууспалаабыт эбит. Майор Павлуцкий. Ити киһини чукчалар кини түөрт поход оҥорон төрдүс походугар билээт засада түбэһэн нууччалар чукчалар кини өлөрөн тураллар дии Вот. Ити киһи буоллаҕына олох источниктары көрдөххө олох рыцарь курдук тахсар эбит сэриигэ. Ол иһинэн ол саха куйаҕын кэтэр эбит эбит. Инньэ гынан чукчалар төгүрүйбүттэр эбит. Охтун түспүт эбит иһиргэ эбит. Ону кыайан өлөрбөккө эрэйдээбиттэр эбит эбит. Били үҥүүнэн анньа сатыыллар эбит киһилэрэ буолан били дөлбү туохтаах буолан да куйахтаах буолан да барыта туох кырдьык рыцарь курдук буолла дии Инньэ гынан көмүс улаханы эрэйдээбитиннэр диэн бэйэтэ арыйан биэрбитэ тугу куйаҕын хөптө манна өлөрүн диэн хөптө. Аны сабыылаах дикини оннук. Аха, ону бэйэтэ арыйан биэрбитэ. Вот. Аны туран саха били мастердара да оҥорбут туохтара ол иһинэн туох сэрии биргэллэрэ туохха тиийэ Америка тиийэ тарҕаммыттар эбит. Баар аахпаккын буолуо. Хаһыаттарга дан элбэхтик хуруйан тураллар. Ити сахалар сахалар батастара да үҥүүлэрэ даҕаны тиийэр эбит ол туохха Америка дылы. Онно өссө онно олохтоохтор өссө хайылы хайгыллар эбит. Онно ону көрдүү тыллар эбит наар. Ол ити Россияттан кэлбит атыыһыттар кэллэхтэн дьэ ыйыталлар эбит. Саха ото быһах ахсааҥы да киирбит быһах биллэн турар ханна барар спростаах буолла Вот. Ону таһынан өссө аттарбыт эмиэ куйахтаахтар эбит дии. Вот ити ким Галкин хуруйар дии. Ити бөжүкө баҕайы туохтаах эбит. Ата железную доска диэн хуруйар дии. Вот. Ити эмиэ көрдөрөр буолла ити сэрии тугун сэбиргэл тугун сайдыытын. Ат куйахтаах буоллаҕына иэдээн буоллаҕа Фактически танка курдук буолар буоллаҕа. Ну, Боотур бэйэтэ куйахтаах, ата куйахтаах. Оччотооҕу эстэр саан мөлтөх буоллаҕа. Билэҕит дии, маннык колесовой да, эбэтэр фитильный дуу. Фитильный өссө мөлтөх буоллаҕа. Куйаҕы хайдах хайыай? Холуур ыраахтан ыттаҕына да. Чэ чугас эрэ ыттаҕына баар хоторугула. Аны туран ыытан баран өссө иитиэххэ наада буолла дии. Өстөөҕүн ону кэтээн туру да сүүрэн кэлэн хайыр буолла дии. Эйигин бэйэҕин өлөрөр буолла дии. Оччоҕо тоҕо бу Саха эрэ Россияҕа киирбитэ Вот, это биһи онтон саҕалаатыбыт мин эттим дии. Биһи тойотторбут өйдөөхтөр эбит эпти. Вот мин этэбин дии. Ити өссө биир сурах бар. Бу көс омуктары наар тугунан ойуулалар дии. Бу бу дьиикэй омуктар, сэрии омуктар наар дьиикэй дьон курдук наар сэрилэһэнэр тахсаллар диэн да. Дьиҥэр оннук буолбатах. Аха. Ити источниктарга киирбит аха туоһулар буллаана туох буллаа дии. Хаамай били көс омуктарга ыар ити сахалыы эттэххэ ити курааннаах дьылларга били буолбут түбэлтэлэр киирбиттэр эбит. А көс омугун туох буллаа дии. Аха тыынча сыл туох да иһири туох олорор буллаа дии. Ол туһунан источниктарга киирбэт. Туох аха источникка хайаан даҕаны туора соһуччу эрэ информация киирэр. Эбээт сэрии туора ыарыы, өлүү-сүтүү ол эрэ киирэр. А этэҥҥэ олорор дьон олоҕун туһунан тугу суруйуоххунуй? Вот. Ол иһин итинник өйдөбүл ол туохтан тутулуктаах ити источник тугуттан уратытыттан аха. Вот. А сахан этэбин дии этэҥҥэ олорор. Вот туох да кыһалҕата суох. Эрдэттэн чинчийбиттэр бу дьоннор туох түүлээҕэр көрдүүллэр. Онно оһох сүөһүтүн былдьаабаттар, сирбитин эмиэ. Вот ол иһин көбүс биир тоҕу онно рычагтайыахпытый да. Вот хайдара мин оннук дии санаатым. Ол иһин этебин дии, 32 сыллаахха ол бары 5-6 хаамай улахан бөдөҥ улуус. Тойотторо бары биир курдук бары ол ясак туттаран аманат биэрэн ол андаҕайбыттар бары. Вот. Ити, ити олох киһини сөхтөрөр туох дьыла. Ол да кэнниттэн эпте били хорох дьоннор билин суоттуу сатыыллар дии. Э бу отутус сыллар кэннилэриттэн саха хас даҕаны өрө турууну тэрийбиттэн. Ити эмиэ хымыйа. Тоҕо диэн холобур итини ыкырытык ырыттахха хаамай били аатырбыт хамсааһын ити болтуга Тимириев да дии. Эн буолбата эн үөһэ Бүлүү диэтиндинэ бордоннор туохтара. Сунтаардар Ньурбалар өбүгэлэрэ да Болтуга Тимириев. Ити хамсааһыҥҥа чугаһыыр угун баран ити төрдө туох ти. Ити дьоннор ити билэҕит ти. Кини бырааттара дуу чугас аймахтара туохха киис били ясак төлөр киис булту диэттэр туохха ойуурга. Ол ойуурга нуучча туохтарын кытары көссүспүттэр. Олору мин браконьердэр диэн ааттыыбын. Тоҕо диэ ыраахтааҕы хайыр эбит, ураахтаах эбит. Ясак били хомуллуон илигинэ ким даҕаны булту ыдьыахтаах эбит. Вот. Хахалар эрэ уонна эбэҥкэлэр ыдьыахтаахтар. Нууччалар олох киириэхтаахтар эбит. Онно киирдэхтэринэ дьэ буруйданаллар, накастаналлар эбит. Вот. Ну, көрдөхпүнэ, арааһа браконьердарга түбэспиттэр буолар. Вот. Онтон туора иирсээн тахсыбыт, өлөрсүү буолбут, онтон үөскэтэҕэ. Кэнники ол, конечно, киһи ону мунньар сүүскэ тиийэ да, сэттуонча куйахтаах кини мунньар, ол гынан баран бу хамсааһын бүтүөр дылы сурук ону хуруйар үһү ол болтуга. Көрдөһөр үһү. Мин буруйум суох, бу бээлэрэ буруйдаахтар, давай быһаарсын диэн көрдөһөр үһү ыраахтааҕыттан. Мин изменник таҥнарыасы буолбатахпын, кини олох государь изменник диэн буруйду хатыыллар буоллаҕа. А государь изменник уже өлөр буолла обязательно да. Вот, а ити киһини тутан ылалар, аха, биэннэри тутан ылалар. Ол Маһары туга быраата уонна кимне нөрүктэйэллэр, онно бордонну бээлэрэ. Хас да буоланна сүүстэн тахха аха. Ата ол киһин бэйэтэ да улаханнык эһиллэспэтэҕэ. Бэйэтэ хайаабыт, бөлүммүт. Кэлгиэн ол Дьокуускайга аҕалаллар, олохтоох воеводабыт Барнашлев туттуммут. Накастаабатах бэйэтэ тоҕо дии бу маһарылаах били туохха Москва били айаннары турунар кэмнэрэ буолла. Ол иһин туттуммут көбүс туохха түрмэҕэ олоппут. Вот. А маһарын буоллаҕына маһарылаах ол болтуга тугун көрдүүтүн диэбиттэр ыраахтааҕыга. Вот ити драма утум үчүгэй байтак уйулан таһарбыт дии. Уонна интэриэһинэй диэн түмүгүнэн босхолообуттар дии киһилэрин уонна өссө ол кимиэхэ маһарыга сүктэрбиттэр дии. На поруки маһарыга хайаабыттар. Вот маһары хайаатын көрдүн дьаһайдын диэн. Вот. Онон мин көрдөхпүнэ хайдара туох өттүттэн көрүөххэ наада. Бу олох бэйэтиттэн көрүөххэ наада. Оны источниктар туһуттан көрүөххэ наада. Источниктаргар олорон көрүөххэ наада. Туохха киириэххэ бэрээдэктээх оҕустук. Хэп. Бастакы воевода ким Петр Бекетов те? Воевода бутах приказчик кини. Приказчик. Бастакы воевода Головин. Ол араастарын уонна хайдах бэйэ-бэйэлэрин уларытыспыттарын туһунан уонна ол онтон улахан тутулуктаах дии хахалар хайдах ылыммыттара. Бэрэдэктэрэ атын атын. Сөпкеттин, сөпкеттин ха. Бүгүн ити ахтан аһардыгыт Мангазеяны. Нуччан аан маҥнай Мангазеяттан кэлэллэр эбит. Хоту өттүттэн да Бүлүүнэн. Ити Бүлүүнү өксөйөн да кэлэллэр. Иккис өттүттэн Енисейскэттэн кэлэллэр, Хоҕуруу өттүттэн да. Дьэ бу икки бөлөх кэлэннэр ясак хомуйа сатаабыттар. Вот. Бастакы өрүү турууларбыт онтон хааламмыттар. Бу дьоннор били конкуренция бөҕө буолла оччолортон. Тоҕо диэн хаама элбэх киис саха сиригэр эрэ хаалбыт эбит. Сибиир арҕаа өттө уже бараммыт эбит, түүлээх. Вот инньэ гынан туох саха сирэ эпти. Ити кэнники суоттан таһаарбыттар уопсайынан туох баар киис да, туох баар түүлээҕи барытын чэ почти аҥаарын да саха сирэ биэрэр эбит. Ол иһин онно дьэ туох конкуренция бөҕө буолла дьэ. Мангазиялар даҕаны, Енисейскийдэр даҕаны кэнники өссө атыттар кэлбиттэр. Томскайдар кэлбиттэр, Красноярскайдар кэлбиттэр, инньэ гынан туох бутуур бөҕөнү таһаарбыттар. Били мин эттим ди Бекетов аммаҥнай били ыраахтааҕы ыллаҕа дии шерт. Вот, онтон буллаҕына арай хахалар көрөллөр буолла дии. Хай бу Бекетовка уже туттардахпыт диэпти. Хай бу дьоннор тоҕо кэлэн эмиэ ыла сатыылларый да. Аны туран өссө өссө кэлэллэр үһүс төрдүс туохтарды бөлөхтөр. Инньэ гынан Миллер хуруйар ди хуругар Герхард Миллер да. Да, конечно, кэнники ол гынан баран кини докумуоннара чинчийэн түмүктээтэҕэ дии да. Кини хуруйар аан маҥнай сахалар аһа элэхтик көссүбүт. Онтон дьэ ол аһа хас түттүттэн аһа ити туохтар бэйбэлэрин кырдыгар туохтуур куоталаһар казактар кэлэннэр сахалары дөлбү бутуйан аспыттар. Ол иһин дьэ ол өрө туруулар үөскүүллэр кэнники. Вот. Дьэ мин эттим дии, 34 сыллааҕы, 36 сыллардааҕы өрө турууларда ордук күүскэ ол хаҥаластар, бөтүҥнэр кыттыбыттар, уон атыттар эмиэ. Ол гынан баран урайбатахтар. 37 сыллаах өссө ол аха мин эттим дии красноярскайдар уонна бу енисейский казактар эмиэ туох сэриитэ. 37-36 сыллардаахы эмиэ үөскүүр да эбии. Вот. Ону ол туохтар туохтар былаастар хэпти. Дьаһалталаах дьон толкуйдуур буолла бу итинник халгы тарҕанып баран истэҕин олох эстер буолла ди балаһыанньа. Олин үҥсэллэр Москва хайдах буолуот диэн. Дьэ ол иһин этэмин димин этэмин даҕаны хуруйабын даҕаны Москва хөптөөх хаамай хөптөөх быһаарыныы ылыныллар. Дьокуускайга бу туспа тугу туһунан воеводствоны тэрийэргэ. Дьэ ол иһин 38 сыллаахтан ыла дьэ бастакы воеводалары аныыллар. Дьэ ол кэнниттэн барыта туох тохтаалар. Туох да уже өрө туруу тохтааны маннык туора-маары хамсаан хуох буолар. Вот. Онон мин ити датаны өссө туох күүскэ бэлиэтиэххэ наада. Саха сирин воеводствота үөскээбит үөскээбит. Тоҕо диэ ити воеводствон нучу государство састаабыга хаамай улахан воеводство. Ити картаны көрдөххө саха сирин буолбакка хууру ити билиҥҥи Иркутская область да Забайкальский край да Аны туран Охотскай туга кытыла да, Охотскай море кытыла. Ол Чукотка тиийэ барыта, олоччу ол Саха сирин воеводаларыгар бас бэринэн олорбуттар эбит. Бу бары туох сирдэр даҕаны, норуоттар даҕаны. Ону ити улахан туох түбэлтэ. Ити 2032 сыллаахха били буолаары турар да Дальний Восток бу. Кырдьыктаны Дальний Восток өптү. Ити хөпкө хаятылар. Ити Путин укагар сөпкө хоруйбуттар. 32 сыллаахтан ыла да кырдьыктаны Дальний Восток ол учу киирдээди фактически. Те Амур это ол гынан баран Амур буолбатах Амур дьиҥэр 30 сылларга 40 сылларга уже нучаставыры киирдээди фактически. Ити ким Поярков уонна ким Хабаров Били экспедициялар киирэннэр ясак ыллахтара дии фактически бу омур олохтоохтортон. Онон Дальний Восток фактически олоччу киирдээди. 32 сыллаахтан. Вот. Онон ити туох суолталаах улахан дата. Дигэр үчүгдүк хайыахха надо, көрсүөххэ надо ити датаны. Тоҕо казактар киис хомуйар этилэрий? Уопсайынан Россия экономикатыгар ити туох суолталаах этэ Ити оччотооҕу туох дии аныгы тылынан эттэххэ валюта. Билигин туох дии кыһыл көмүс дии, а оччолорго туох түүлээх. Ол түүлээх быыһыгар туох киис туга түүлээҕэ хаамай туох мааны хаамай ханыланар. Вот. Тоҕо диэм оччотооҕу хаччытан аахтахха хаамай улахан да, хаамай бөдөҥ кииһин буолларына сэттэ холкуойдаабыт тугаһыыната. Вот. А оччолорго холобур биир-икки холкуойга биир ынах кэлэр эбит. Аны туран оччотооҕу особенно Арҕаа Европа хартыыналарын көрдөх эбит. Көрөҕүт дии. Хоруоллар, императордар теосынан бай өттө да. Феодаллар бары кис туохтаах, киргиллээх, киргэтилээх таҥастаах дьоннор дии. Чэ саһыл эмиэ баар, но киис хаамай туох көстүүлээх тугу элеменынан буолар киис. Вот. Европа буолбатах ити туох Ближний Восток мусульманскай дойдулар эмиэ ити араб тыллаах, перс тыллаах омуктар бары ханылылар эбит ол киис тугу түүлээҕин. Ол иһин туох баар бэлитикэ ити Орто Азияҕа ити арҕаа уонна туох Хоҕуруу Сибиирдэ уонна биһиэхэ тиийэ барыта ол түүлээх тула. 16 үйэ, 17 үйэ, 18 үйэ, 19 үйэ тиийэ хыналанар, хыналах туох сеп диэххэ сөптү, мал диэххэ сөптү. Те валюта была фактически. Билиҥҥи алмаас курдук диэбит. Ага, алмаас курдук фактически. Ол иһин нуучча ыраахтааҕын ону билэр, ону хыналыр, ол иһин бу олохтоох омуктары кытары, бастатан туран хахалары кытары дьэ сөптөөх сыһыаны олохтуһатыр. Бастатан туран бу тыгын курдук бу сололох тойуттары кытары. Ол иһин ыҥыран ылар Москва сурук бөҕөнү суруйсаллар, туох буолар. Ата биһи бу ясак биэрэр этибит Оттон биһиэхэ тугу эрэ биэрэр этилэр дуу, хуохту? Отути туох ти ол ол сир да докумуоннарын көрдөххө онну тугуй? Ыраахтааҕы бэйэтэ эбэһээчистибэлээх Бу дьону бэйэтэ харайар. Көмүскүүр. Аха, тас омуктартан көмүскэл биэрэр уонна суут-сокуон тугу үгэһи олохтуур буоллаай. Это биһи бары көрөбүт ти. Хамай бастакы суут делалары да челобитныйдар 1638 сылтан халаналар. 38 сылтан. Нуччалар бу уон эрэ сыл. Кэлбиттэр уон эрэ сыл буолла дии. Ол, ол уон сыл иһинэн уже маннык туох үгэс үөскүүр. Тоҕо эрэ бары эпти хаалар буолбакка бары. Тоҥустар даҕаны үөкүйдэр да бары дьэ воеводаларга үксү бөөнү киллэрэллэр. Аха, көрдөһөллөр. Аа, туох биһини хайа харай биһини хайа биһи дьыалабытын баһар диэн туох буону көрдөһүүнү киллэрэллэр. Вот. Итими көрдөрөр. Уонна интэриэһинэй диэн ыраахтааҕы туохтара представителлэрэ хайыыллар эбит. Ылыналлар эбит уонна быһаара сатыыллар эбит. Вот эти документар көрөбүт дии. Челобитнай, ол челобитнай биир өттүгэр помета диэн баар. Дьиэк суруйар бу тугу челобитнайы хайаатым, регистрациялаатым, суруйдум. Ол кэннэ дьэ туох буола тэриллэр. Расспросные речи, аналлаах казагы ыыталлар бу дьыаланы быһаарарга. Ити киһи антах тиийэн хайыыр, следствие ыытар уонна дьэ отчуот курдук отписка генераторы суруйар, дьэ буолнай туох кумааҕы барар онно. Орух туох дьыалалар бачча халыҥ буолаллар хөптө. Адьаха бытта. Ханнык эрэ уонна интэриэһинэй диэн баай эрэ туохтарын челобитнайдарын көрбөттөр хаамай дьадаҥы дьон туохтарын көрөллөр эбит өптө аҕыйах туох сүөлээх дьон туох дьылларын көрөллөр интэриэһинэй бытта а оччолорго суол да туох иис да суох буолла дии казагын хороҕор даже бэйэтэ атаҕынан хааман тиийэр эбэтэр ат биэрдэххинэ атынан но атынан атахы иэнэн буолла дии Холобур, Чурапчыга дуу эн олоххор да бүөбүлүгэ айаннатах өссөһүн вот но онно тиийэ айанныыллар ол ити дьыаланы баһарарга ким эрэ холу уорсубуттар дии особенно били сахан оччолорго сүөһү уорсаллар эбит үүрэллэр эбит сүөһүлэрин ол ити дьыалалар элбэхтэр эбит Онно ол казак хас да күн айаннаан онно тиийэр, тиийэн кэлэр, онно ол буруйдаахтары буланнар допростуур. Холобур, ол миэстэтигэр баһарбатах буоллаҕына, ол киһини тутан ыла буруйдаахы тутан ылан Дьокуускайга аҕалар. Эбэтэр ол Үөһэ Бүлүү зимы үөскээбитин кэнниттэн онно хайыыллар, баһараллар эбит, били воевода аатыттан. Вот. Ити эмиэ киһини сөхтөрөр. Вот. Уонна интэриэһинэй диэн ити докумуоннар мин көрдөхпүнэ билигин туох Россия таһымнаах тугу статуһу ылыахтаахтар ити ити архивтарбыт. Тоҕо диэ туох эбит атын куораттартан ураты эбит ити материаллар тоҕо диэ Мин ол соҕуруу нуучча учуонайдарын кытары кэпсэтэн туруом элбэхтик. Кинилэр сөҕөллөр эһи сахалар вообще бэйэҕит өйдөөбөккүт туоххутун бэйэҕит дьиҥнээх байгытын. Тоҕо диэ оннооҕор Москва курдук да ити киин куораттар курдук да куораттар остуоруйалара эһэптэ уоһэттис үйэтэ докумуоннар уохтар эбит биир да докумуон суох Ордук хатын билэбит бары сиби буолан туох да буолан туох да ордук хаалбатах барыта маннык по косвенным материалам ким эрэ маннык устан ылбыт ким эрэ маннык быһа холуйан сабаалаабыт диэн хэпти барыта биһиэнэрэ маннык маннык хыл аайы хэпти маннык олох маннык дьапталҕа курдук маннык туох ордон хаалан хэпти фактически оннук буолла ити холуур. архив тугун кырдык историятын кэпсиир буоллахха маннык буолбут. Бу воеводскай канцелярия ити уһэттис үйэттэн хаалан 19 үйэ 19 үйэ ортотугар дылы тиийбит эбит ол ол материаллар бу тэпти маннык ханнык эрэ хоско таах маннык ытар ытаннар эбит. Ону биир ханнык эрэ хоҕуруттан кэлбит чиновник ону көрөн баран сөхпүт хайа бу дьаха үчүгэй материал эбит диэн ити ити киһи өйдөөҕүн да сразу дьаһайбыт бу докумуону хайаан даҕаны хомуйан ылан давай Москва илдьэргэ. Инньэ гынан дьолбутугар ити 19 үйэ ортотугар дьэ итинник улахан үлэ барбыт эбит. Ол материал олоччу маннык суулаан баран дьэ Москва илдьибиттэр, хороон Петербурга илдьибиттэр эбит. Ол иһин оннук орно хаалбыт. Ити ким холобур мин ахтан аһарбыт холобур Красноярск да Красноярскай учуонайдара олох ымсыыраллар эбит биһи тухпутур архыппытыгар. Тоҕо дьэ кинилэр кин эмиэ уһуох. Тобольск да уһуох, Иркутский да олох ханан даҕаны уһуох. Вот. Биһиэхэ манна Дьокуускайга Красноярскайтан Красноярскайга һууспалаабыт манна кэлэн һууспалаабыт вольный казак баар эбит. Ол иһин кинилэр биһи туохтарын туохтарбытын үөрэтэллэр эбит күүскэ. Вот. Онон мин көрдөхпүнэ бу туохпутун архивтарбытын хайыахха үчүгэйдик харайыахха наада. Хайдара маннык статус биэриэххэ наада. Именно бу культура да өттүттэн, история да өттүттэн аһа улахан таһымнааһын иһин аһа маннык туора статус биэриэххэ наада, үчүгэйдик хайыахха наада. Билиҥҥи ньымаларынан, ньымалары туһанан да, особенно бу цифровой да, барытын оцифровкалыахха наада олуччу. Туох диэххэ, эн хаста кинигэлэрдээххин дии? Да хорохторо буоллаҕына туохтар литературнай хаустар. Да. Хоруйан суруйдум итини. Лөгөй уонна Тыгын Дархан. Итини хоруйан суруйдум. Ол аны оннук өйөххө. Историческай маннык Андриан Афанасьевич историк чааһын кыратык арара түһүттүк. Онно романтическай оҕус өттүн холуут. Онно туохпутугар киириэххэ бу улуу дьоммутугар өбүгэлэрбитигэр уже өбүгэлэрбит буоллахтара дии. Вот, ону хайдах дьоннор этэй? Хайдах быһыылаах майгылаах эн бэйэн көрөҕүнүй? Олохторо хайдах этэй? Уонна Тыгын Дархан бу кини бэйэтин статуһун хайдах хидиспитий диэххэ? Кини төрүөҕүттэн туох булла дии? Аналлаах төрөөбүт. Бу аҕатын, эһэтин уонна ол Эллэй били аатырбыт өбүгэтин суолун, туйаҕын хатарыахтаах. Ол гынан баран мин итини итэҕэйэбин. Кини туох буоллаа диэн. Бииргэ төрөөбүттэртэн хаамай туох аччыгыйдар эбит. Ити нуучча докумуоннара итини эмиэ туоһулууллар эбит. Вот. Хаамай улахан убайдара Туймаадаҕа олорбуттар эбит ити. Ника да уонна ким Гадакай диэн эпти. Хахылаата туо эбитэ буолла бэтим. Уонна өссө Сергуй Старый диэн баар эбит өссө эмиэ тыгын туга. Эмиэ арааһа эмиэ убайа ду хайдах ду. Вот элбэхтэр эбит. Вот. Ол гынан баран аҕата Мунньан Дархан туохтаабыт эбит. Тоҕо кини былааһын тоҕо ол кимиэхэ аччыгый буолар тыгынгара тыгынгара тоҕо туохтаабыт. Аха. Наследник. Иҥэрэҥэспит этти. Вот, ону билэбэккэлэр дьэ, аха, аймахтара дьэ. Сэрии тэрийбэттэ угунан баран иһин биир атааннаһыы баар буолла ини. Били убайдара кыйбыттара буолла, тоҕоннук буолбутун да. Вот, аны туран ким бар дии өссө мунньан Одьулуун ойоҕо Ньурбакаан. Вот, ити интэриэһинэй. Ити арааһа эмиэ чахчы буолбут түбэлтэ быһыылаах. Это биһи бары билэбит дии. Өссө ким Тыгын бэйэтэ аҕалбыт эбит ити кыыһы. Ол Бүлүү диэки сэриилэһит дьон да Вообще кини аҕалбыт буолла дии. Бэйэтэ кэргэн оҥороору да хайдах да вот. Но мунньан бэйэтэ ылар дии, кэргэн оҥостор дии. Вот. Ол дьэ Ньурбакантан үс уол төрүүр дии. Вот. Ол уолаттар биллэн турар туга статуһа туох буоллаа дии. Туох диэх көһүбүй? Тыгыҥҥа туох буоллаа дии. Кини сөбүлээбит буолла дьону. Тоҕо диэ кинилэр улааталлар уонна туох буоллаа дии. Фактически ол Ньурбакаанын киниэхэ нууччалыы эттэххэ мачаха буоллаа дии да. Ол аата кини оҕолоро эптэ. Кинини кинини кытары хаамай кырата тэҥнэр эптэ. Вот өссө эбэтэр олохтону өссө даҕаны кинилэри кинини олохтону өссө үөһэттэн көрүөхтэрин сөп буоллар. Тоҕо диэ кинилэр эмиэ мунньантан төрүттээх буоллахтара дии. Итинник конфликт эмиэ баар иһинэн эпти. Онон тыгын төрүөҕүттэн өдөр сааһыттан арааһа итинник конфликт улахан даже конфликт да хас да конфликт иһинэн сылдьыбыт быһыылаах. Эдэр сааһыттан. Вот. Хорохтору кытары баар күүс өттүнэн, хорохтору кытары хайдары договорись гына хатаабыта буолуо. Вот. Ол иһин хайдары мен оннук сыналыбын кинини. Били хара маҥнайгыттан олоҕо ыараханнык туохтаабыт. Баран испиттээк. Онтон ону таһынан дьэ биллэн турар атын улуустар эмиэ көрөллөр буоллаҕа дии. Хайа бу туора мунньан кырдьаҕас туора бу туора хаамай аччыгы буолан туора хайаабыт дии. Тойон оҥостор буоллаҕа дии. Баар ким эмэ баар эмэ сөбүлээбит аҕа буолуо. Вот ол намын даҕаны борооннорун даҕаны баар сэнээбиттэрэ буолуо тыгыны хайа бу киһи мөлтөх киһи да. Уонна саастарынан да баар туох буоллаа дии кини аччыгый буоллаа дии ол аата ол атын улуустар туохтарын баһылыктарын кытары туох буоллаа дии баар тэҥнээһинэн баар көрбөтөхтөрө буолуо баар ол убайын да анаабыта буоллар да мунньан дархан да баар ол убайын кытары баар хайаабыттара буолуо хайыахтарын сөп буоллаа дии да тэҥҥэ сылдьыахтарын сөп буолуо буолла эбэтэр ол иннигэр баар туора туох договор баара буолуо холобура да бу киһи мунньан дархан туга нэһилиэнньигэ буолуо диэн да ону фактически мунньан дархан кэһэҥ астаажы тугун да бастакы тугун баар ылыныытын да ол эмиэ баар дьайбыты буолуо вот онон хайдара итинник түбүккэ кэллим бу тыгын хайа дьүттүттэн да наар итинник улахан туохха киирэн да атааннаһыыга даҕаны утарсыыга даҕаны да утарсыыны хайаабыт хороҕор тулуйа сатаабыт хороҕор бэйэтэ быһаара сатаабыт быһаарына сатаабыт вот хайдах оннук хынылыбыт ол иһин кинини ол үһүйээннэр наар хайдара туох оҕус киһинэн ойуулууллар аха сэрииһит киһинэн хайдара аха баппатах киһинэн вот но мин төрдүн хитинтэн хайыыбын таһаарабын били туоҕуттан психологията дьэ хаамай били төрүөҕүттэн итинник бэрээдэк үөскээбититтэн да то бэрээдэк буолла бэрээдэги киһи буолла фактически ити көс омуктарга туох эбит былаас хайан даҕаны улахан уолаттартан биирдэстэрэ буолуохтаах буолла дии да ити Чингис хан туһугар империятыгар да кини өлбүтүн кэнниттэн бутур онтун тахсарды Холобур, хаамый улахан уолун Люсины туората хатабыттар дии. Тоҕо дьэ бу Меркиттэн төрүттээхтэн да. Вот, а иккис уола буоллаҕына туох арыгыһыт буола хаалбыт. Вот, онтон туох үөскүүр ити атааннаһыы. Вот. Бүтэһигэр ким аччыгый уола туохтуур баһылыыр дии ким толуй. Да? Вот. А хаамый аччыгый уол буоллаҕына аҕатын былааһын хайаабат ылбат но кини тугун ылар эбит уһайбатын ылар эбит олоҕун ылар эбит холобур үрдүк былааһы убайа ылар а аҕатын тугун олоҕун да ким аччыгы уол ылар эбит ол иһин монголларга итинник киһини аччыгин диэн ааттыыллар эбит толуй аччыгин да вот Ити олох сахалыы дии. Аччыгый да, аччыгын арааһа туох туохтары биир быһыла, олохтору биир быһыла. Вот. Онон мин тыгыны хайдары итинник сыналыахпын баҕарабын да. Улахан утарсыыны көрсүбүт хара маҥнайгыттан. Вот. Ону барытын хайдары туох диэх көһөбүй? Ити мин биһиттибит дии, нууччалар кэлин саҕана кырдьаҕас Вот. Бастатан туран тыыннаах хаалбыт, иккиһинэн былааһын хаалларбыт, өссө арааһа кэҥэппит быһыылаах. Аны үсүһүнэн өссө ол нууччалары кытары все-таки үчүгэй сыһыаны олохтуу сатаатаҕа дии Вот, онон хайдары итинник да сыһыаннастахха киһибит туох оҕустук тахсан кэлэр дии Политик да быһыытынан бу Ыал да баһылык быһыытынан да, улуус да тойону быһыытынан да хайа дүттүттэн аһа туох оҕустук көстөр буоллаа дии. Таһымнах соҕустук көстөр буоллаа дии да. Вот. Оннуттан олохпутун эмиэ хайдара ис иһиттэн көрүөхпүтүн наада да. Биһи хайдара эн наар сураҕы хайыгын ахтан аһараҕын дии да. Вот. Дьоммут буолаана туох иһигэр сылдьаллар бу Мин итини стереотип диэн ааттыыбын да. Стереотиптэр диэн тугуй? Бу билиҥҥи информационнай туох эйгэдэ төрөппүт туохтартан турар дии. Биһи наар тугу көрөбүт бу тас дойду олоҕун көрөбүт дии. Ити мусульман киэнин көрөбүт да. Ити особенно сериаллар сөхтөрөллөр дии. Турецкий сериаллар эбэтэр билэ бааһы Индия сериалы туох диэн аатырый онно көстүүтэ туох дии олох туох дии рай курдук дии ол бу дворец ол бу значит Байдыры дуоллара туох буолта сүрдээх буолла дии да. То Европа киэнэ ахсааҥҥа да киирбэт барыта туох буолла дии. Сайдыылаах барыта биһи дьоммут эмиэ оннук буола сатыыр буоллахтара. Биһи тыгыммыт эмиэ хайаан даҕаны дворецка олоруохтаах, хайаан даҕаны маннык буолуохтаах. Но биһи олохпут мин мин хомойбоппун да биһи олохпут ураты буолла дии. Биһи этэбин дии көс омуктарбыт биһи туһунан олохтоох этибит биһи өбүгэлэрбит да. Вот. Биһи дворецпыт бу балаҕан буолар, ураһа буолар. Вот ону ураһаттан хайдах да двореһы оҥорор кыахпыт суох. Биһи дворецпыт ураһы, ураһа. Вот. Биһи туохпут ити феодальная Наталья Ксенофонтовна бар бытта. Кини туох диир этэ Моҕол ураһа туох дорсуой культураттан кэлбит улахан эмиэ буолуон сөп. Ол ураһа да диэммит Оннук оннук моҕол ураһа 6-8 метр үрдүктээх буолуон сөп улахан Ол гынан баран иһин биир чопчу ол Тадж-Махал курдук таһымнаах буолбат. Аннараҥҥын туох буолла дии ол били былыргы дравидийскай индоарийскай туох буолла дии үгэһи үтүктэн оҥоһуллубут туох дворец буолла дии. Вот. А көс омуктар туохтара олохтору туһунан вот. Ити көс омук баһылыга хэпти тойону хаамай улахан тойону Каган да буоллун Хунтайджи да буоллун сүрүн туга кыһалҕата тугуй от хайдах үүммүтүн эпти итини көрөр наар эпти от үчүгэйдик үүнэр буоллаҕына дьэ оччоҕуна мин норуотум үчүгэйдик олорор онук онтон барыта тутулуктаах вот Ол иһин ити мин биир үчүгэйдик билэр коллегам, доҕорум да, институт востоковедения үлэлиир Дробышев диэн да Юлий. Кини үчүгэй баайым кинигэлээх «Климат и ханы» диэн. Вот. Интернеккэ көрөрүн эрэ «Климат и ханы». Вот. Ол хан үрдүк таһымнаах тойон буолла дии. Кини эппиэтинэстээх эбит. Норуокка эппиэтинэстээх эбит. Хайаан даҕаны барытын чинчийиэхтээх, көрүөхтээх. Вот, ол иһинэн дьэ ол тугун көрүөхтээх. Айҕаҕа тугун хаамыытын эпти. Ону барытын өтө көрүөхтээх эпти. Уонна холобур туора аха кырдьык кыалга кэллэҕинэ халыйахтаах үчүгдүк. Холобур бу манна от үчүгдүк үүмэт буоллаҕына хайаан даҕаны атын үчүг астаах туох туох оҕус сүөһүгэ үчүгэй оҕус туох бэлэмнээх соҕус сири булан ылан онно көһөллөрүн салайыахтаах буолар бастатан бастатан туран да вот оннук көрүөхтээхпит биһиги вот оннуттан ити ыһыахха хаамай бастакы алгыспыт тугуй айыыларбыт тугу биэриэхтээхтэрий биһиэхэ Һылгыларбытыгар, ынахтарбытыгар да от таһынан өссө туох нааданый? Вот элбиэхтэрин наада хайаан даҕаны. Оччоҕуна эрэ киһи хара буолабыт да. Бастакы көрдөһүүт ол буоллаҕа дии. Вот. Атын да ол көс омуктарбыт киэннэрэ ити туох алгыстары көрдөххө барыта оннук дии. Вот. Онон биһи устуоруйабытын ол саҕана устуоруйабытын онтон сиэттэрэн көрүөхтээхпит. Вот атын туохтары норуоттары үтүктүбэккэ ити кинилэр туох олохторугар ымсыырбакка да вот эти ким былыргы түүрк аатырбыт суруктарыгар да тааска уһуруллубут суруктарыгар Аҕабыт сүрүн тугу накааһы ити ким тоньюкук да ордук үчүгдүк тоньюкук хуругар хуруллар ди Түүр омуга тоҕо бериммитий кытайдарга татабы диэн аат татабы буолбатах табгачи вот кытайды табгачи диэн ааттыыллар ди да Түүр омук омуга тоҕо хотторорой кытайдарга вот беринэ хаалбыт ити кытай туоҕар олоҕор ымсыыран да ол бу солкоҕо ол бу туох маннык сээкэйгэ да Били бэйэтин сүөһүтүн көрбөккө, бэйэтин олоҕун ситиспэккэ да. Вот. Эбэтэр ким Мады дуу, эбэтэр Чингис хан бэйэтэ дуу, эмиэ туох өс номох баар дии. Үчүгдүк халайар туох тойон да, үчүгдүк халайар баһылык хайаан даҕаны ат миинин олорон эрэ, ат эрэ миинин олорон салайар. Атыттан түстэ да бүттэ, үчүгдүк салайбат. Ити туох Иносказательно тугу көрдөрөрүй? Именно бу бэйэтин олоҕун ситиһиэхтэ, бэйэтин олоҕун тутуһуохта. Оччоҕуна киһи хара буолар уонна халайар буоллуна этэҥҥэ халайы диэн. Вот. Мин хайдары итинник көрөбүн. Ити ол омуктар да источниктарын көрдөххө да, нучча докумуоннарын көрдөххө да, эбэтэр ол атын да дойдулар источниктарын көрдөххө да, уонна бу көс омуктар бэйэлэрин да. уос номохторун да аахтахха да вот итинник хартыына тахсан кэлэр. Тыгындар хаммыт Тэннэ ниһэхэмин били биографиятын кэрчиктэрэ диэби курдук уопсайынан хайдах олохтоох киһитэй диэн билиэхпин баҕарабын. Вот кини биографиятын туох Хора билин биһи кэпсэтэ олоробут ээ. Кэпсэтэ олорбут маннык психологиятын бартын баардыбыт онно кырдьыбыт. Ол ыккардыыр туох этэй? Ол ыккардыгар хайдахтаны быһаар кыахпыт суох. Били этэбин дии номохторго хронология суох. Вот. Туора соһуччу, туора маннык харахха быраҕаллар эрэ туохтар, түбэлтэлэр киирэллэр. Вот кимнин эрэ эһэлэспит, кимнин эрэ айдарсыбыт, туора маннык соһуччу буолбут эрэ киирэр. Вот. Онон холобур аймахтарын кытары иирсибит да буоллаҕына ол хаһан буолбутуй? Кини эдэр сааһыгар дуу эбэтэр төттөрүтүн уже сааһырбытын кэнниттэн да эбэтэр ол Лөгөй тойону кытары да сыһыаннаспытын туһунан хаһан буолбутуй да? Вот ону сабаҕалаан эрэ хайыахпытын сөп буоллаа дии. Этиэхпитин сөп да. Ити ким Лөгөй тойон туһунан кэпсэнэр үһүйээннэргэ туохтар бааллар дии үт үт баай туһунан да сынахы баай туһунан үһүйээннэр бааллар да. Вот. Итиннэ тугуй Тыгын хайыр дии, илдьиттир дии киһитигэр мин эйиэхэ бу ыалдьыттыы кэлиэм, аһа, ыарахан ыалдьытынан да бэлэмнэн диэн илдьиттир дии, уонна кэлэр бэйэтин дьонун кытары били олугун аттыгар, Лөгөй олугун аттыгар да ураһатын туруоран, аһа, давай ыһыах ыһыах ыһыахха тэриниэххэ диэн хайыр дии, аһа, илдьиттир дии кимиэхэ Лөгөйгө, вот, ити эмиэ көрдөрөр бу былыргы олоҕу, вот. Дьон ол ыһыах тэринэн да ол бу туох түбэлтэ түбэлтэ буолар дии. Ол кэнниттэн дьэ иирсээн дээн үөскүүр эҥин араас да ол гынан баран биһи билбэппит дии. Ити түбэлтэ хаһан буолбутун, чахчы буолбут туһуохту да, уонна хаһан буолбутун билбэппит. Вот ол баар. Аны туран киһибит аата эмиэ интэриэһинэй. Туора үүт баай. Оннун көрдөхпүнэ Лөгөй быһыылаах тоҕо диэн Таргылдьыма, Таргылдьыма олорор эбит киһибит. Вот. А Таргылдьыма тугуй бу Лөгөй баай олоҕо буоллаа дии. Вот. Онон номохпут итинник кэпсэнэр гынан баран чахчы бу история буолбутун олох 100% этэр кыахпыт суох. Барыта сабаҕалааһын эрэ буоллаа дии. Вот. Тыгын Дархан уҥуоҕа булла илик. Тону буларбыт сарбах. Тоҕо диэ ити көс омуктар туохтара эмиэ үгэһэ эмиэ туох оҕус. Биһиэхэ биһиэхэ туох туох диэхэ үчүгэй ох. Тоҕо диэ аатырбыт дьон да уҥуоҕун кистии харайа сатыыллар эбит. Вот. Чыҥыс хаан уҥуоҕа эмиэ биллибэт. Вот. Онон тыгын уҥуоҕун буларбыт ыарахан. Таһаама чэпчэкитэ эттэххэ ыарахан. Вот. Онон тыгын биографиятын кэпсээтэххэ ыарахан. Хайдах даҕаны төрөөбүт тылын билбэппит уонна кэлин хайдах хас сыллардаахха ханна тиийэн, ханна олорон, кимниин именно баччаларга хайаабытын да туох буолбутун этэр кыахпыт суох. Бэйэн маннык өйдөөн хаалбыт эбэтэр уһулуччулаах маннык түгэнин ахтан ылыаххын сөп олоҕор номоххо киирбит. Биһи тугун эрэ нууччалыы эттэххэ тенденцияны эрэ көрүөхпүтүн сөп. Сыла чопчу ыйыллыбатах. Вот. Но биһи билэбит бу нууччалар кэлин саҕана бу бороҕоттор хаҥаластар ыккардылара күүстээх атааннаһыы бар да, күрэхтэһии бар. Вот. Ити ким Чаллайлаах 1636 сыллаахха, 37 сыллардаахха ыһан эһэллэр дии Лөгөй олоҕун. Вот. Ити докумуоннарга чопчу ыйыллар. Олох тиийэн кэлэн сэрии дьоннордоох тиийэн кэлэн олуччу кырган эһэллэр дии. Сүөһүлэрин туохтарын һылгыларын барытын үүрэн таһаараллар дии. Ону ол казактарга үҥсэн туохтуур дии. Ол кимиэхэ Ходоревка, оччолорго Ходорев приказчигынан олордо дии. Ону хайыыр, эккирэтэр, хааластыр уонна аһа түнүннэрин диэн хайыыр. Бирикээстиир буоллаҕа хайа бу хайдах буоллугут да. Вот оннук баар. Вот. Итими көрдөрөр бу кинилэр туохтарын. Но тоҕо диэни биллибэт. Тоҕо диэни биллибэт, но ол туох хаҥаластарын буруйдуур буолахтар бороҕоттору бу кинилэр нуччалары кытары хайыыллар диэн связьтэһэллэр диэн да били иэстэһээри да. Ол гынан баран сүрүн туохтара атааннаһыыларын биричиинэтэ олох былыргыга сытар быһыылаах. Ону көрдөхпүнэ. Ити ол үһүөннэри да тэҥнээтэххэ оннук буолан тахсар дии. Вот. Былыр-былыргыттан маннык атааннаһыы куоталаһыы баар. Вот. Вот. Уонна оттон тыгын туһунан өссө көрдөххө тугуй бу ити таас ууллуҥа кытары да, муус уулу кытары да сыһыннаһыыта. Ити туох историческай туох чахчы диир кыахпыт суох. Тоҕо диэ итинник ааттаах киһи уох. Докумуоннарга даҕаны атын да источниктарга уох. Вот. Уонна оттон интэриэһинэй диэн туох эбит? Ити таас уллуҥах туһунан сюжет буолар, фольклорный сюжет да. Ити сюжет буоллаҕына атын омуктар фольклорнай сюжеттарын кытары тэбис тэҥнэр эбит. Эпти. Туга хаамыыта да, сюжет хаамыыта да. Вот. Ол иһин итини олохтоону өссө архетип дииллэр. Ити архетип буоллаҕына бу киһибит таһымын көрдөрөр. Ылбычча киһи тула үөскээбэттэр эбит, оннук өйдөбүллэр. Именно бу улахан таһымнаах сололоох киһи тула итини архетиптэр үөскүүллэр эбит. Вот. Ити итини факт диэбэппин. Ити итинник архетип именно бу киһибит тугун таһымын көрдөрөр. Атын баһылыктар туһунан итинник туохтар хуохтар ээ. Архетиптэр хуохтар. Вот онон киһибит тугун ойуччу турар тугун суолтатын көрдөрөр, таһымын көрдөрөр. Вот. Уонна тоол нууччалар сыһыаннаһыыларын көрдөххө эмиэ адьахай эмиэ күүстээх архетипический туохтаах дии, характердаахтар дии. Ити нууччалар бастаан кэлэллэр дии. Ити икки икки казак да биир сыл үлэһит буолан сылдьаллар, онтон сүтэн аалаллар, онтон эмискэ баай кэлэллэр, элбэх буолан кэлэллэр уонна туох эһуох ол кэннэ буолбатах хара маҥнайгыттан тыгынтан сир көрдүүллэр дии. Били оҕус тириитэ хабар тугу сири көрдүүллэр дии. Ити эмиэ туох архетип бродячий сюжет. Олох Библияттан кэлбит сюжет дии. Холобур. Вот. Эбэтэр кинини бухатыыр быһыытынан көрдөрөллөр дии олох. Самсон курдук да, это библейское эмиэ да. Кэлэн туох дии, острогу олох олох илиитинэн сууллара сатыыр дии да. Эбэтэр туох нуучча ытар сааттан кэлэн иһэр кэлэн түспүт буулдьалары бэргэһинэн сапсыйан туохтаан иһэр дии. Вот. Бэйэтэ өлбөт, кини дьоно тоҕо өлөллөр уонна өссө туохтуур дьиктиргит дии. Хайа бу сахсырга курдук туохтан эрэ кэлэн түспүтүттэн өлөҕүттэн да. Вот ити эмиэ туох архетипический туохтар, сюжеттар. Хантан эрэ кэлбит, уонна киниэхэ ол то ли сэһэнньиттэр ду туохтар, туохтар ду киниэхэ сыһыар эҥээспиттэр. Вот ити эмиэ тыгын-тугун таһымын көрдөрөр. Ылбычча киһиэхэ сыһыарбаттар. Вот. Уонна ити кини туга номоххо кэпсэнэр туга. То титул диэбиппин кини, кинини ааттыыр да. Аат ити саха норуотун муур ыраахтааҕыта да, сирдьитэ. Ити барыта эмиэ кинини туох курдук улахан таһымнаах, улахан тойон быһыытынан көрдөрөр туохтар, туоһулар диэххэ сөп. Итинник фольклорга баар туохтары чахчылар диэбэппин, сюжеттар, мотивтар ити именно киһибит таһымын көрдөрөр. Вот. А вот историческай биографияны хуруйар кыахпыт суох. Вот. Хомуйу, киһи хомуйар, конечно, но хайыр хуох холур историк тугунан хараҕынан көрөр буоллахха итинник Вот, хайдах кыахпыт суох, но эти туохтарбыт бааллар диэти. Мин эттим дии, косвенные данные, да, это археологтар баар булуохтарын сөп тугу эрэ интэриэһинэйи, да, это уже булан иһэллэр диэти. Холобур, Маһары тугун уҥуоҕун уже иккистээн хастылар дии. Вот. Маһары тугун эһи билэҕит дии, Маһары туһунан туохтарын материалларын хаһыакка элбэхтик бэчээттэбиттэр дии. Кини туга уҥуоҕа да, кини туга погребениета да олох ойуччу турар. Тугунан форматынан даҕаны били улахан баайы дии туга гробницата. Вот. Түт биэс метрэ уһунан уонна туга кэтитэ даҕаны да вот аны туран туга инвентара да инвентара сүрдээх дии. Туһахтата буоллаҕына хас биирдии улахан тойон туга уҥуоҕа хайаан да туһахтатах туһахтаах буолуохтаах да. Туохтата буоллаҕына туохха сытар эбит, хоруоп үрдүгэр сытар эбит. Иһигэр буолбатах. Вот ити эмиэ кини таһымын көрдөрөр да. Кини таһымын уонна кини эһэтин муну косвенно буоллаа да. Аны туран кинини кытары 18 охса он оҕустурун хытыраллар. 18 ити эмиэ таһымын көрдөрөр. Чаһама элбэх бу иннигэр чө тоҕус ыйын эбит. Ити атын туохтар тойоттор туохтарыгар да уҥуохтарыгар да вот киниэхэ эрэ 18 да вот аны тугун биэлиэхтэрин тимэхтэрин туохтарын барытын көрдөххө барыта туох кини таһымын үрдүктүк көрдөрөр туох туоһулар вот итинник археологический материаллар өссө тугу эрэ көрдөрүөхтэрин сөп вот оннуттан мин өссө мин испэр иһин биэр эрэллээхпин кытай архивтара баар тугу эрэ көрдөрүөхтэрин сөп Бар, бар билэллэрэ буолуо кытайдары бу манна саха сиригэр маннык таһымнаах тойон олорор диэн да. Бар аата да киириэн сөп. Ону билбит киһи суох. Вот, билэрбит буолар үчүгэй буолуо этэ. Вот. Назар Базиков Тыгын Дархан сиэнэ дии? Сиэнэ. Оту Тыгын Дархан оҕолоро диэххэ. Холобура Тыгын Дархан өлбүтүн кэнниттэн кини былааһын ким ылбытый уонна Никитин хайдах барбытын нууччалар уже ол хаана баалар буоллаҕа дии. Вот. Кини өлбүтүн кэнниттэн былааһын ити Откурай эбэтэр Өлкөрөй уонна Бөжөкө ылыахтаахтар эбит да. Аамай улахан уолаттара. Ити Линденау эмиэ кэлин эмиэ ол 16 үйэ олорбут киһи буолла дии да. Кини эмиэ иннини хуруйар ити ити икки киһи ылбыттар диэн ол гынан баран бу 17 үйэтээҕи докумуоннары көрдөххө туох эбит Ол откурайын оны бөжөкөн буруйдаммыттар эбит. Мин эттим де. Ити 1634 уонна 36 сылларда өрө туураларга кытыннахтара дии. Ол иһин ону нууччалар, конечно, сөбүлээбэт буоллахтара дии. Вот, ол иһин арааһа кини былааһа кимиэхэ барбыт эбит. Ол убайын, Тыгын убайын дьонугар. Вот, холобур, Өйүккэ. Вот, өйүк буоллаҕына Ника уола буоллаҕа дии да. Ника буола Тыгын убайа. Вот, ол аата бу Ыткурайдаах Бүдьүкэ тастыҥ бырааттара. Это бырааттара бу баар кини баар аҕа буола. Откурайтан уонна Бүдьүкэттэн да. Ити докумуоннары көрдөххө кырдьык оннук эбит. Воеводскай туох халта тэриллибитин кэнниттэн өйүк наар хайыр эбит. Халайар эбит. Хаҥаластары наар кинини уйутан таһаараллар эбит. Вот. Ото Бөжөкөн олохтон өлөр ди. Түннүк кыллаха головин тугунан приговорынан ыйаабыттар ди. Вот. От курай буоллаҕына хуох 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 буолуо да өйүктэн намыһах турар. Наар өйүгү хайыыллар эбит. Өйүгү кытары хайыыллар эбит. Сыһыннаалар эбит нууччалар. Вот. Онтон туох время ааһар, вот өйүк буоллаҕына хомуйуох иһин оҕото хуох хаалар эбит. Төрөппүт уолаттар уһуо эбит. Вот. Онтон кэлин дьэ ол Откурай оҕолоро былаас ылаллар, былааска тиксэллэр. Калги Откураев диэн баар. Ол өйүк кэнниттэн кини арааһы хайаабыт улуус үрдүнэн былаас киниэхэ тиксибит быһыылаах. Вот дьэ ол кэнниттэн дьэ ол Маһары эмиэ хайыр. В смысле, Маһары буолбатах Бадьыка туга линията былааска тиксэр. Вот. Маһары, онтон ол Маһары кэнниттэн кини оҕолоро дьэ. Күннэт кинээс, ол Күннэт кинээс кэнниттэн дьэ ол Софрон Сыранов кэлэр ол кэнники олох хойут. Вот. Хоро балтараа тыһыынча сүөһү диэн элбэх те. Ана биир ыал хайдах даҕаны оттоҕо буолла балтараа тыһыынча сүөһүнү аһатарга оһох диэбит курдук. Маннык холобура ол Мазары Базеков даҕаны Софрон Сыранов да кэмигэр уже источниктар бааллар дии. Элбэх баай источниктар уже. Ол онно бу саха ыала, саха дьиэтэ, саха бу туга тойотторго да, кинээстэргэ структуралара хайдах эбитий? Кулуттар диэн бааллар дуу, уһуох дуу, кимнээх кэлэн үлэлииллэрий, кимнээх оттуулларый, ол онтон аҕалаан диэххэ. Ити балтараа тыһыынча диэн өссө самый кырата. Бу курдукпуна би сахан оччолорго туох буолай? Особенно перепись буоллаҕына дьиҥнээх сүөһүтүн ахсаанын кистии сатыыр буоллаа дии да. Ити балтараа тыһыынчаны өссө арааһа хамый кырата хамый кырата өссө өссө икки төгүл элбэх буолуон сөп. Вот. Аны хөпкөттүн, кырдьык билигин даҕаны уон да сүөһүнү көрөргө ыарахан буолаа дии да. Онно була тыһыынчанан сүөһү. Ити хаама хөптөөх ыйытыыны ыйыттын да. Былыр маннык быһылаах. Мин эмиэ сабаҕалыыбын. Биир сиргэ эмиэ эттим дии. Элбэх сүөһү турбат. Биллэн турар да. Вот. Манна тарҕаһыахтарын наада буолла да. Ол иһин ити бай бай өттө хайыылар араартыыллар эбит сүөһүлэри. Сүүрбэччилии отучча сүөһү араартыыллар эбит уонна тус-туһунан олордоллор быһыылаах. Уонна интэриэһинэй диэн хайыыллар эбит. Ол иһин саха байдара элбэх ойохтоноллор эбит. Ити туох экономический туоҕуттан наадатыттан эпти. Вот. Ол отучча сүөһүнү көрөргө ол хас биирдии кэргэнин хайыыр эбит. Аныыр эбит. Вот. Холобур ханнык эрэ алааска олордон ааһар, онно олорно ол биир кэргэнин олордон ааһар. Хамначчыттардаах, кулуттардаах, оттон биллэн турар оҕо төрөөтөҕүнэ онно олороллор, улааталлар, бэйэлэрэ туспа ыал буолаллар. Вот. Иккис бөлөҕү буоллаҕына иккис кэргэнигэр вот. Вот ити тыгын туһунан кэпсэнэр үһүйээннэргэ ким үс ойох диир, ким тоҕус ойох диир да. Вот это чахчы хас ойохтоон билбэппит, но сорох кэргэннэрин ааттарын билэттиибит. Икки кэргэнин аатын точно билэбит да. Ити мин, мин учууталым да, профессор Иванов интэриэһинэй докумуону булан турар биир нөрүктэйи тойон тугун. Туох диэх хыһыбый? Ото сурук диэппит кини бэйэтэ хуруйбатах буолла, кини тылыттан хуруйдахтара дии. Аха туох кэпсиир эбит. Мин бу түөрт кэргэннээхпин, уонна маннык чопчу ыйан, ыйан биэрэр эбит. Бу кэргэҥҥэ маннык бачча сүөһүлээх онно олорор, иккиһэ онно, үсүһэ буоллаҕына атын сиргэ. Вот ити олох чопчу көрдөрөр докумуоннар. Вот. Онон мин көрдөхпүнэ ити бай өттө, өттө оннук олороллор эбит. Элбэх сүөһүлээх буоллахтарына так. Аны туран туохтууллар эбит. Ити хаһаас туһунан билээт дии. Хаһаас диэн үгэһи сахаларга бар дии. Билигин баар эмиэ хорохтор баар өссө салгыы туһана сатыыллара буолуо да. Ол аата бэйэтин сүөһүтүн кимиэхэ эрэ биэрэр. Били аһатарга да. Билигин да баар үгүстэ. Вот, билигин да баара буолуо. Ити эмиэ бара барыта кыһалҕаттан. Биһи эттибит биир сиргэ элбэх сүөһүнү кыайан көрбөккүт. Ол иһин түҥэтэн аһаллар. Хайаан даҕаны так. Вот, ити буоллаҕына эмиэ улуус тугун туругун хайыыр. Күүһүрдэр күүһүрдэн биэрэр буоллаҕына да. Вот, итинник экономическай тирэхтээх буоллаҕына улууһун хоччунан күүһүрэр буоллаҕына да. Вот. Итинник туох ис иһин ис иһин били саха тугун улууһун ис иһин туругун көрдөрдөххө итинник быһыылаах. Вот. Араартыы сатыыллар уонна ол хаһааска биэрэллэр эбит. Сүөһүлэрин, особенно бу ыанар ынахтарын, уопсайынан ынахтарын да. Вот. Итинник эрэ тэриннэхтэрин оччолоро туох харыахха сөп буолар ити элбэх сүөһүнү. Вот. А аҕыйах ахсааннаах сүөһүлээх буоллаххына бэйэҕит көрөҕүт буоллаҕа дии да. Чэ 10 төбө, 15 сүүрбэ төбө төбөлөөх сүөһүлээх буоллаххына бэйэҥ көрүөххүн сөп. Ол гынан иһин биир оннук да ыаллар эмиэ хайыыллар эбит. Эмиэ хаһааска эмиэ биэрэллэр эбит аҕыйах төбө сүөһүнү так. Вот. Онон ити байдаргар буолбатах уопсайынан атын да ыалларга да орто да даже чэ орто диэххэ сөп да үгүс өттүгэр орто сэниэлээх ыал буоллаҕа дии олор эмиэ итинник үгэстээхтэр эбит атыннык хайдах даҕаны тэринэр кыахтара суох вот итини үчүгэйдик ойуулуур докумуоннар бааллар ити ким хаамай аатырбыт туох баар түбэлтэ ким Хатылы тойоно өлбүтүн кэнниттэн да Үөчэй баай туга Ачей Тобутаев да уола өлбүтүн кэнниттэн кэнниттэн да Молтону Ачеев диэн тойон өлбүтүн кэнниттэн алты да биэс туу уолаттардаах эбит. Ол нэһилиэстибитин үллэстэргэ эбит, дьыала тэрийбиттэр эбит. Вот. Ити дьыала наахтах, онно барыта баар. Эн били ыйыппыт вопрос ыйытыыны ити дьыаланы аахтах үчүгдүк көрүөххэ сөп. Ол биэс-алта уол бэлэрэ үчүгдүк тэриммэтэхтэр эбит, ол иһин ол воевода үҥсүбүттэр эбит, биһитини хайа диэн, биһитини араар диэн көрдөспүттэр эбит. Вот. Дьонно барыта көстөр, ханнык уолга төбө барбытын, ханнык сыһын уопсайынан баар эбит оччолорго. Вот. Онон ити нуучча докумуоннарын үчүгэйдик ааҕыахха наада ити уһай түсүйэтээҕи. Тоҕо диэ итини аах үчүгэйдик үөрэттэххэ бу олохтону былыргы да 16 да үйэ бу бу иннигэр хайдах сахалы олорбут олорбуттарын туһунан билиэххэ сөп буоллаа дии. Улаханнык уларыйбыт буолуох оччолорго. Вот. 16 уон 7 18 үйэ, 19 үйэ кэнниттэн улаханнык уларыйыы киирэр. Ити седентаризация кэм саҕана. А ол иннигэр уох улаханнык уларыйбат буоллаа дии. Ол иһин ити 17 үйэтээҕи туругу былыргы үйэлэргэ кубулутуохха сөп Это это кубулутуохха сөп буоллаа дии да. Көрүөххэ сөп буоллаа. Порядок диэххэ, сиэри туому диэххэ дии. Аха, оннук. Вот. Ото ити бу тылын быһыгар өссө тугу хайаатын хамначчыт уонна кулут диэн тылы тутуннун дии. Аха. Кулуттар бааллар. Вот. Дьиҥнээх кулуттар бааллар. Ити ким бу Василий Николаевич Иванов, профессор коллегата эмиэ баар этэ, эмиэ биллэр ученый Иванов Василий Федотович. Кини эмиэ элбэхтик үөрэппит этим нуучча докумуоннарын. Кини туох суоттан таһаарбыт. Уон ахсыс үйэ хаалыныытыгар да саха норуотун уопсай ахсааныттан 12 бырыһыантан тахса өптө ахсааннаах кулут, кулут бар эбит. 12 бырыһыан элбэх буолла. Уопсай ахсаана төһөнүй примерно? Сахан да. Да. Оччолорго он ахсыс үйэ саалынытыгар чэ биһинчэ чэ биһин тыһынча буола, алтын тыһынча буола, так? Вот. Олортон 12 бырыһыаны соттан таһардахха дьэ көстөр. Так? Аны туран ол кулуттартан ураты дьэ ол кулуттары дьэ хайыыллар. Атыылыыллар даҕаны, өлөрүөхтэрин да сөп даҕаны да. Уопсайынан кулут диэн кулут буолаа да. Вот. Уонна интэриэһинэй диэн нууччалар хайыыллар эбит. Кулут диэн нууччалыта раб диэн. Раб, аха. Нууччалар ону хайыыллар эбит. Аҕайата хатыыллар эбит. Өптө. Хайыыллар эбит. Бу кулут хайаан даҕаны ясак эмиэ төлүөхтээх диэн эбит. Итинник хайыы хатыллары, салай хатыллар эбит. Саха тойотторун, это тойотторун эрэ буолбатах, атын да дьоҥҥо баар эбит кулуттар. Тойотторун эрэ буолбатах. Вот, инньэ гынан он ахсыс үйэҕэ постепенно хуох буолбуттар кулуттар. Вот. Тоҕо дии бэйэтэ ясак төлүүр буоллаҕына уже бэйэтэ кулут буолбат буоллаҕа. Вот. Аны туран кулуттартан ураты атын тутулуктаах дьоннор бааллар эбит. Да? Хамначчыттар бааллар эбит. Вот эти сүөһүнү сүтэрбит дьоннор да мин эттим дии. Куран дьыллар кэллэхтэринэ дьэ туох буолар, уларыйыы уларыйыы тэлэрийии бөҕө буолар. Аха. Сүөһүлээх дьон эстэн бараллар. Вот, сорохтор тулуйбакка туохтарга күөллэргэ куоталлар эбит, балыксыт буолаллар эбит. Ити балыксыт диэн бар дии, хахаларга, хахаларга эрэ баар быһыылаах итинник өйдөбүл. Вот. Сүһүтүөх хааллаххына хайыаххыный? Холобур, биир эмит тойоҥҥо кулут хамначчыт буолуон барбат буоллаххына куотаҕын ол күөлгэ. Онно күөлгэ баран дьэ балыктаан аһыы олороҕун онно. Вот ити балыксыттар тустарынан Неустроев туга бар дии, айымньыта бар дии, балыксыт диэн. Ити дьаха үчүйдүк көрдөрөр ити балыксыттар туохтарын, туруктарын. Хотя Неустроев 19 үйэ бүтүүтэ, 5 үйэ саҕаланыытыгар олорбута, но бу саха былыргы олоҕун үчүйдүк көрдөрөр туох айымньы. Вот. Итинник балыксыттар эмиэ элбэхтэр быһыылаах. Ол нууччалар кэлэллэрин саҕана тоҕо диэ ити ясачный кинигэлэри көрдөххө элбэхтик ахтыллаллар эбит. Нууччалар олох чопчу суруйаллар балыкса диэн суруйаллар. Балыкса. Вот ол аата биһи балыксыттарбыт буолаа. Вот. Но ол балыксыттарын буола кэнники хайахтарын сөпү төттөрү эмиэ бile олохтору көнөн сүөһүнүнэн хайаан киһи хара буолуохтарын сөп эбит. Төттөрү кэлэн да оннук булун сөп эбит. Вот. Онтон, онтон ол балыксаттартан уонна хамначчыттартан уонна кулуттартан ураты өссө атын, атын бөлөхтөр бааллар эбит да. Били социальный тугу энэттин структуратын көрдөххө да. Чэ, сэниэлээх ыал диэбэппин, но туох диэх хөп, аҕыйах сүөһүлээх, да, 50 төбө сүөһүлээх ахсаннаах дьоннор бааллар эбит. Дьэчи дьоннор дьэ ол туох хаһааска туох ылаллар, сүөһү ылаллар эбит. Вот. Итинник дьон элбэх быһалаах уопсайынан. Вот. Ити, итинник дьону нуучча докумуоннарыгар соседи диэн ааттыыллар да, эбэтэр живущие подле дииллэр или живущие у кого-то диэн ааттыыллар эбит да. Ити дьоннор Туһунан хатан олорбуттар эбит. Хайаан даҕаны ким эрэ аттынан олоруохтарын сөп. Ордук, конечно, бай, бай өттүн кытта олоруохтарын сөп буолла. Ол иһин дьэ ол улууспут үөскүүр буолла. Мин эттим дьэ. Били хаамайна мыһахтуохпут таһыммыт да. Вот. Дьэ онтон дьэ ол кэнниттэн дьэ сэниэлээх орто ыаллар кэлэллэр да. Ити дьон чэ общество аҥарын ылыан сөп буолар. Ахсааннарын аахтахха да. Ити ким Василий Николаевич Иванов, ким Василий Федотович Иванов итини элбэхтик үөрдэн тураллар. Вот. Били бырыһыанын. Вот. Ити мин ити, ити материалы мин эмиэ туһаммытым монографияҕа. Ити эмиэ баар. Вот. Дьэ ол орто хинэлээх ыал кэнниттэн дьэ байдар кэлэллэр. Ол, ол байдары эмиэ араараллар эбит. Туохта чинчийээччилэр. Линденау буоллаҕына үс туох араҥаны туох суоттан таһаарбыт эбит да. Вот. Чэ, боростуой баай, орто баай уонна дьэ хаамыы улахан баай да. Улучулаах баай. Аа, били тугун сүөһү ахсаанын билбэт баайдар да. Вот, ити эмиэ оруннаах быһыылаах. Меня уруйбатах буолла, туора источниктары туһаннаҕа дии. Вот. Онон саха туга общественный тутула туох уустук үөрэтэргэ уонна туга сайдыылаах диэххэ. Вот. Итинник арахсыы тугунан имущественный да, маннык арахсыы бар буоллаҕына да, иерархия бар буоллаҕына туох сайдыылаах тугу общественный тутулу көрдөрөр буоллаҕа дии да. Ол гынан баран чинчийээччилэрбит тус туһунан туохтаабыттар. Сыаналаабыттар итини хара маҥнайгыттан да. Ити биир биллэр учуонайбыт Токарев, профессор Токарев ити нуучча учуонайа да, эмиэ биһи туох улаханнык убаастыыр учуонайбыт да. Кини олохтону туох диэбит, саха общественный тутула хэпте, нууччалар кэлбэтэхтэрэ буоллар хэпте, туох кулуттааһын туор общественный турукка кубулуйун сөп этэ диэн. Нууччалар биһитин клуб курдук гыналлар диэн. Ох, сахаларга бэлдэригэр истэригэр хэпте кулуттааһын элбэхтик үөскээбит диэн кини хэпте. Нууччалар кэлбэтэхтэрэ буоллар биһиэни олох үһү турукпут туох буолуохтаах этэ. Рабовладельческий общество курдук үөскүөн сөп этэ диэн. Сайдыан сөп. А сайдыан сөп этэ диэн хабалаабыта Токарев. Дьэ ону утараннар биһи дьоммут дьэ дискуссияны тэрийэллэр. Ти Башариннаах ол икки Иванов уонна атын да учуонайдар ол өһө билэбэккэлэр. Ол иһигэр Сафронов даҕаны Федот Григорьевич дьэ ол тула туох бу кинигэ бөҕө тахсар. Вот. Но сүнньүнэн ол ол Токаревы утараннар феодальнай дии сатыыллар. Но феодальнай мин эттим дии туохтаабат Хөп түбэспит ол иһин патриархальный феодальный диэн маннык сыһыарыны хайыыллар. Хайаабыттара. Туруорбуттара диэххэ сөп Но ол гынан баран биир патриархальный феодальный диир буоллахха, ол аата туох буолла? Нуччалыы эттэххэ чуть-чуть беременный диэбиккэ дылы сөптө. Чуть-чуть беременный буолбат буолла дии. Вот. Ол иһин ити итинник сыһыан итинник сыанабыл сөптө. Эмиэ чөпчү хайаабат, хөп түбэспэт. Ити саха туһугар былыргы общественный тутулугар хэпти. Ол иһин мин туох диригэ ити олохтон ити краден краденнах Скорынникова атын биһи аатырбыт били көс омуктар үөрэтэр учуонайдарбыт да ити адьаха улахан теоретиктер хэпти кинилэр туохтарын үллэрин көрүөххүнэн үчүйдүк ол гынан баран кинилэр вождество диэн теория тохтообуттар хэпти мин эмиэ ону турабын Но ити альтернативный диэбиттэрэ олус үчүгэй. Ити көс омуктар кырдьык альтернативный туохтаахтар, суоллаахтар эбит. Былыр-былыргыттан. Вот итини тутуһан үөрэтиэххэ наада көрдөхпүнэ ол ол иһин күүскэ ырытан киирэн бардахха дьэ улууска тиийэҕин. Улуу хайдахтаны хайаабаккын туораабаккын аха туораппаккын. Улуус барыларга баар этэ. Көс омуктарга. Олох былыр-былыргыттан. Ити былыргы түүр памятниктарыгар баар эти тыл. Монголларга барыларга баар. Уонна хаамый чыпчаала ити ким Чыҥыс хаан өлүөн иннигэр түөрт уолун ыккардынан түөрт улууһу хайырды, араартыырды тугу империятын. Вот ити хаамый туох чыпчаал дьахха улуус туга таһыма. Вот. Кэнники дьэ ол Золотая Орда үөскүүр дьэ ол буорас улахан тэрээһиннэр үөскүүллэр. Кэнники кэмҥэ туох диэн тенденция бар дии? Матриархаты үөрэтээһин. Баар. Чүөчэлэр түлэриттэн чүөчэлэр миэстэлэр хайда этэй диэн хэп уонна уопсайынан общество структуратын билэргэ эмиэ интэриэһинэй баҕайы ити. Чүөчэ миэстэ хайдаҕай диэн. Олус үчүгэй ыйытыын ыйыттын аа. Ону хахаларга хайдах этэй? Хахаларга мин интэриэһинэй. Ити ким мин ахтан аһарбыт ити туох Шерешевский да буоллун да, хойукку туохтар этнографтар да, Левенталь, Пекарскай да, бары туох диэн хуруйаллар дии бу хаха туох норуотугар да дьахтар таһыма туга балаһыанньата туох таһымнаах эбит ол мусульманскай особенно норуоттары кытары тэҥнээтэххэ олох хайаабат тэҥнэспэт эбит үрдүк эбит саха дьахтарын туга балаһыанньата тоҕо диэ туох эбит Кырдьык даҕаны да нуучча докумуоннарын көрдөххө, уһааччы сүүтэ докумуоннарын көрдөххө туох эбит. Эрдэрэ да эр киһилэрэ өллөҕүнэ эһэпти. Ясагы ол дьахтарга хайылар, кубулуталлар эбит. Киниттэн ылаллар эбит. Интэриэһинэй эбит Бу ясачный спикери көрдөххө, били докумуоннарга уопсайынан дьахталлар аҕыйахтык ахтыллаллар эбит. Но ясачный книгалары көрдөххө книгалары көрдөххө бааллар эбит. Аха. Холобур бу мин эттим дии, тыгын арааһа туох одьулуун ойоҕо дуу хайдах дуу да Аги диэн да кини туох хуруллар бу Аги диэн аха туох дьахтар буоллаа дии. Бу кини кэргэнин тугун арааһа Есагын төлүүр быһыылаах уонна кини аттынан кини олоро олороллор диэн да. Вот. Аны туран Линдонава эмиэ материалларын көрдөххө, ити Линдонава адьахай туох талааннаах киһи быһыылаах да. Наар кинини ахтан аһараллар, учуонайдары билин даҕаны да. Кини туох диэн суруйар? Дьахтар балаһыанньата туохтан тутулуктаах эбит? Бастатан туран кэргэн тахсыахтаах хайаан даҕаны сөптө. Кэргэни уох дьахтар олох туох да бырааба суох буолар сөптө. Вот. Кэргэн таҕыста да оҕоломмут буолана өссө үрдүүр туга таһыма. Вот. Ол оҕолор истэригэр уол баар буолана олох дьэ бу бу дьахтар олох ханнык баарар эр киһини кытары тэҥ бырааптанар эбит. Өптө. Тоҕо диэм кэргэнэ өллөҕүнэ дьэ туох нэһилиэстибэтэ эптэ аҥаара киниэхэ тиҥсэн хаалар эбит эптэ. Вот. А вот оҕотуох бile эрэ өллөҕүнэ дьэ туох бу кэргэнин дьоно эптэ кинини кытта бииргэ төрөөбүт убайдара бырааттара особенно кэлэннэр олох илдьэ бараллар туох баар туох малларын сээкэйдэрин эптэ бай да буолун эптэ кини эптэ но оҕотуох буола бүттэ эстэн барар Адьаха ыбытта. Вот, ну биир эмит хаатыр кыра оҕолоох буоллаҕына бүттэ. Ким даҕаны орооспот. Туһунан туох ыал буолар, кэнники кэргэн тахсыан сөп эбит, ким кини кэргэнин туга быраата кэргэн ылыан сөп эбит кинини эпти. Эбэтэр кини туга таайа диэбиппит абаҕата буоллаа дии ол ким кэргэнин абаҕата да Эмиэ кинини кэргэн ылыан сөп эбит. Вот. Аны туран туох эбит, өссө туох кэргэн тахсар буоллаҕына өссө көрөллөр эбит. Халымнаах барбыт буоллаҕына өссө туга үрдүр эбит туга балаһыанньата. Вот. А халымыһы барбыт буола бүттэ. Браво эмиэ быһыллар эбит. Вот. Онон туох интэриэһинэй эбит уопсайынан. Туга саха дьахтарын туга балаһыанньата. Туохтан тутулуктаах эбит бу кэргэн тахсыытыттан эбит. Ыал буолбут дьахтар олох бырааба олох тэҥ буолар. Атыттары кытары. Уонна ити хойукку материаллары көрдөххө 19 үйэ особенно да. Били сир түҥэтиитэ буолар дии. Ол буораас били мунньахтар буолаллар, нэһилиэк мунньаҕын вот огдооболор особенно да. Биир эмит үтүө мааны да хэнэлэх оҕус да киһи кэргэнэ да огдообото да олох тэҥ бырааптаах эбит. Ол мунньахха кэлэн мунньахтыыр эбит тэҥҥэ сир түҥэтэр буоллахтарына эмиэ ылар эбит тэҥҥэ. Но оҕолоох буоллаҕына, особенно уоллаах буоллаҕына, уол төрөөтө да саха ыалыгар олох дьол буолар. Алдьархайдаах улахан таһымнаах дьол буолар. Ото саха айымньыларын да фольклору да аахтахха барыта оннук бытта. Өс хоһооннору да көрдөххө барыта туох дии. Ол күн курдук сыһыннаһаллар уолга уол оҕо. Вот. Ити туох кэргэн тахсыбыт дьахтарга особенно хаамай туох туох диэх кини олоҕун туга чыпчаала диэх өптө. Уол оҕону төрөөтө да бүттэ бу дьахтар олох туох буолар. Особенно ол тойон туохта ыалларга. Бу дьахтар олохтоно кэнники бэйэтэ хотун буолан өссө халыйын сөп буолла. Вот. Ити ким археологтарбыт бу аҕыйах сыллааҕыта үчүгэй булумньуну оҥорон тураллар дии. Баар истииккит буолуо дии. Маһары көмүүтүн аттынан биир баай дьахтар тугун булбуттар дии. Көмүүтүн булбуттар дии. Уонна кэнники туга таҥаһа даҕаны туга сэп-сэбиргэллэ даҕаны туга бииргэ ууруллубут кэргэллэрэ даҕаны кини таһымын көрдөрөр уонна шу таһынан туох эбит кини генетиктэр кэнники чинчийбиттэр эбит тугун уҥуоҕун ол маһары туга эбит чугас аймаҕа эбит эпти вот ону мин туох диэтим арааһа бу ким тыгын олохтоонну туга булуон сөп кэргэнэ буолуон сөп били били одьулуун ойох туһунан кэпсээбитим дии вот баар ол аги буолуон сөп да холобура как раз туга дочуровка туруум да ити кэми көрдөрөр уһаттүс үйэ тугун икки саҥарын вот онон ол дьахтар тугун балаһыанньатын кэпсиир буоллахха итинник Интэриэһинэй эбит. Интэриэһинэй уонна биһиэхэ туох көстүүлээх билиҥҥи олоҕу даҕаны хайын быһаарыан сөп туох материаллар. Онтон итэҕэл итэҕэл чааһыгар. Вот, итэҕэл эмиэ интэриэһинэй. Итэҕэл культура чааһа буолар буоллаҕа дии. Холобура, эмиэ источниктарга хахалар что исповедовали. Вот. Ити эмиэ интэриэһинэй туох ыйытыы. Биһи темабытын кытта сибэстэх, быһаччы сибэстэх. Сахаларга туох диэн баар эбит. Ити мин биир тугу эмиэ нуучча докумуоннарыттан да биир холобуру ааҕылыахпын сөп да. Ити ким Ника Мымах улахан уола үҥсүүт воевода мин туохпун сүөһүн уоран үүрбүттэр диэн да. Уонна хамай хомойоро диэн тугу уорбуттар эбит. Сүөһү таҥаратын уорбуттар эбит. Интэриэһинэй эбит да. Нуччалыы буквально маннык буолар. Бога, бога скота, ох, скотининого бога украли. Ну, что ты документ хайын, быһа хайын, цитируйдуум да. Ити тугуй? Ол ата туох саха итэҕэлин көрдөрөр өптө. Балаҕан иһигэр хайыллар үт. Туора маннык чэ эмэгэт диэбэппин, но туора маннык чэ эмэгэт курдук туора маннык аха ытыктыыр туора мал баар эбит онно. Хас биирдии балаҕаҥҥа быһыыта. Вот. Итини уордахтарына бүттэ уже туох буолар. Хомолто да буолар, онно уопсайынан аха кырдьык суттанар дьыала буолар эбит да. Аны туран туох Һылгы да кутуругун кырыйан кээстэхтэринэ эмиэ туох эбит. Олох сэттээх уонна олох куһаҕан дьыала эбит. Эмиэ үҥсүү буолар эбит. Интэриэһинэй эбит да. Вот. Аны туран элбэхтик ойууннарга үҥсэллэр эбит. Э, бу киһи кыырда биһитини хайаата олох туохтаан эстэ. Ол иһин мин чугас аймаҕым да эбэтэр ким эрэ да өлө хаалла диэн. Ону үҥсүү элбэх эбит. Вот. Интириэһинэй бытта. Интириэһинэй. Вот. Буруйдаҕын конкретно хоп буоллаҕа дии. Аа, эбэтэр Быһаҕынан анньыбыт киһи буолла. Эбэтэр туох диэн хуруйаллар. Бу киһи миигин туох сии сатыыр диэн. Кини ойуун миигин туох кэһэтиэм диэн хайыыр эбит да. Аха. Куттур эбит миигин ол иһин мин туох киниттэн куттанабын ол иһин бу үҥсэбин диэн. Оннук үҥсүү элбэх эбит. Вот. Уонна өссө ол ити Токарев мин ахтан аһар Токаревын өссө интэриэһинэй материаллары булбута. Туох диэн суруйар үҥсүүк киһи. Бу баҕайы да туора аха кырдьык абааһы ойууну быһыылаах эһэҕэ кубулуйан хэпти миигин то ли мин эмиэ чугас аймаҕым сиэбит туох хайаабыт ту диэн аха тириэньэбэ материал баар эбит адьаха бытта аха Блин, нуччалай таха оборотень, да? Итинник баар, үҥсүү баар. Вот. Вот. Уонна еще, еще биир интэриэһинэй, самый интэриэһинэй материал туох диэн баар. Ити мин ахтан аһарбыт воевода Барнашлев, били, Болтуга Тимиреева, били, накастары гыммытын, гыммытын, онтон туттуммутун туһунан да кэпсээбитим дии. Ол Барнашлев ол маһырылаах тугун сырыыларын сөбүлээбэтэх буоллаа дии. Тоҕо дьэ ол дьоммут антах баран Москва киниэхэ үҥсэ баран иһэр буоллахтара дии. Ол иһин бараларын саҕана биир икки ойууну ыҥыттарбыт. Биир хара хоро ойууну, биир өссө ханнык эрэ улуустан сылдьар ойууну. Ыҥыран ылбыт уонна кыйдарбыт. Бу маһырылаах. Аха айаннаан иһэннэр дьэ туоххары түбэһэн туохтаатыннар диэн да. Вот. Адьахы бытта нуучча ол киһин өссө нуучча буолбатах эбит. Бурнушлев диэн хаана олох туох эбит англичан эбит эбит. Аҕата Барнсли диэн английский туох дворянин эбит. Нуучча ырахтагар сууспалыы кэлбит эбит. Ол оҕото биһиэхэ кэлэн ол воевода буолбут эбит эбит. Адьахы быт ити киһи итэҕэйэр эбит эбит, саха итэҕэлигэр эбит. Ол иһин ол ойууннар аҕалан дьэ ыйдарар эбит. Интэриэһинэй эбит да. Вот. Ол аата сахалар, конечно, итэҕэллээхтэр да. Особенно бу ойууннааһыны кытта сибээстээхтэр. Ити итэҕэли нууччалар билинэллэр эбит. Били, били күүстээҕин уонна уопсайынан саха били норуотугар били улахан сабыдыаллааҕын да. Уонна интэриэһинэй диэн саха тойотторо ойууннартан куттамматтар эбит. Хаама интэриэһинэй туох түбэлтэ туох туох диэн баар эбит. Эмиэ хиристинэй дьыала баар эбит. От курайга үҥсэллэр эбит. Дьөппөннөр дуу, кимнээхтэр дуу, ханнык эрэ улуус дьоно да, улуус буолуо да, буолас буолуоччуларга. Аха, биһи киһибитин өлөрдө диэн, да? А киһилэрэ ойуун эбит. Вот. Ону от курайы воевода били эппиэккэ тардар буоллаа. Ону була эппиэттэһэр, э бу туох куһаҕан ойуун саҕалыы абааһы ойуун буоллаа да. Ол иһин өлөрдүм диэн эпти. Алдьархай бутта ойууну өлөрөр диэн да. Вот. Ол иһин мин туох диир Саха итэҕэлэ, конечно, сабыдыаллаах, ол гынан баран туох бу тойоттор былаастара да уопсайынан нучилай таха мирской былааспыт да мирской олохпут буолла иһин биир туох буолла дии. Ол ойууннартан тутулуга суох. Ойууннарын буоллаана бэйэлэрэ туспа туох духовнай эйгэни бас билэн олороллор эбит. Вот. А маннык туох олоххо да повседневный олоххо буоллаҕына туох тойоттор бэйэлэрэ быһаараллар эбит. Бile ойууннар орооспоттор. Ол гынан баран сорох улуустарга туох эбит улахан былаастаахтар эбит биир улуустарга только ол аҕыйахтар итинник ойууннар аҕыйахтар ити холобур байаҕантайдарга ким бахсыгыр оҕонньор холобур да кинини ойуун дииллэр эбит бахсыгыры да Кэрэкээн ойуун диэн баар эбит да, это эмиэ байаҕантайдарга да, уонна ким баар эти Лөгөй улахан уола да, Төрөнөй, да, кини эмиэ ойуун эбит да. Мэҥэлэргэ буолан ким буох буох диэх сүөйүн да, уонна кини сыдьааннара да. Угачча онон банан бааллар эбит, ол гынан иһин биир туох туохха сүрүн олоххо да, особенно политика эгин ойууннар хуохтар эбит. Иһин биир тойоттор бэйэлэрэ быһаарыналлар эбит да. Вот ити ити итэҕэли мин туох диэри гынабын? Туох, конечно, ойууннааһын баар, ол гынан баран туохха итэҕэйэллэр эбит. Били сиргэ, уокка, да, үрдүк үрдүк халлаан туохтары айыыларыгар да итини буоллаҕына үчүгүйдүк ким Миллердаах эмиэ үчүгүйдүк суруйан тураллар эбит. Ити Миллер материалларын, Линденау материалларын күүскэ үөрэтиэххэ наада. Онно ити ыһыахха эппит алгыһы үчүгүйдүк үөрэтиэххэ наада. Онно олох чопчу барытын ыйан, барытын ырытан турар дии. Эпти. Ойуун хайан, хайан даҕаны бу ыһыахха этэр да ыллыыр тугун алгыһын хайаан даҕаны ол туох баар айыылары барытын ааттаан барыларга үҥүөхтээбит. Это мин били ааспыт бииригэ кэпсии сатаабытым дии. Документальный киноҕа. Аха. Ыһыах тыыннаах үгэстэ. Ити барыта киирбэтэх быһыылаах дии. Барыта киирбэтэх. Онно онно олох чопчу барытын ыйар дии. Ити үрдүк айыылартан хаҕалаан да. Вот үс үрдүк айыылартан олор быыһыгар хаҥаластар хаамай ытыктыыр айыылара. Хас биирдии улуус бэйэтэ туох сүрүн айыылаах эбит. Уонна хэрэххэ хэрэйэр туохтартан улуустар айыыларыгар эмиэ үҥэллэр эбит. Вот. Онтон эмиэ эргийэр дии маннык туох күн эргилинэн да уонна туохтарга үҥэр эбит. Туох өлбүт ойууннар туохтара дууһаларыгар да вот. Онтон эмиэ өссө биирдэ эргийэр бу туох сир дойду туохтара иччилэригэр айыыларыгар да вот. Дьириэни вот маннык туох хас биирдии маны эргиитигэр да ханнык эрэ туохтарга айыыларга дуу то ли иччилэргэ дуу уонна өссө ханнык эрэ арҕаа диэки да туох утары турдаҕына сөптө туохтарга хайыр үҥэр эбит ити абааһыларга били черти диэн суруйар диэтиким Яхонтов били. биллэр туга. Көмөлөһөччүтэ. Көмөлөһөччүтэ да. Черти. Ол аата абааһылар буолла дии да. Вот. Ити туох политеизм диэн научнайдык эттэххэ политеизм бар эбит сахаларга да. Вот. Ол гынан баран хин биир туора система көстөр. Вот хас биирдии улус туохтаахтар эбит айыылардаахтар эбит эпти. Вот. Уонна ол ахсааннара эмиэ баар эбит. Ол сүүрбэһэттэ бу халлаан үрдүнэ сылдьар айыылар бааллар эбит. Сүрүн үс баар эбит да, оны өссө аллара эмиэ сылдьаллар эбит, аны арҕаа халлааҥҥа эмиэ бааллар эбит. Вот ити барыта система. Вот. Онон туох ол ити системаны нууччалар кэллэрин саҕана эмиэ туһана сатаабыттар эбит. Вот ити мин интэриэһинэй. Вот. Вот. А кэнники буллаана олох даҕаны олох курьезный туохтар түбэлтэлэр бааллар. Нуучча аҕа быыттара эһэпти. Били төттөрүтүн ойууннааһын утары охсуохтаахтар буолла дии. Вот. Кинилэр буолла хорохтор төттөрүтүн туохтаан аһаллар эбит. Ойууннарга бээлэрэ хайыыллар эбит, үҥэллэр эбит. Это үөхтэрэ да ыҥыран ылаллар эбит ойууннары. Өҥөлөрүн тутталлар. Ойууннарын ыҥыран ылаллар, уонна эмтии сатыыллар эбит. Бээлэрин да эбэтэр аймахтарын. Вот. Итиими көрдөрөр ити туох саха итэҕэлин тугу таһымын. Били туора омуктар эбит бу нууччалар бээлэрэ итэҕэллэр эбит. Уопсайынан ити чааскааны киириэххэ дии. Сахалары казактар кэлэннэр культурнай маннык шок туу туох туу атын омукка хайдах сыһыаннаһаллар этэй диэн. Сыһыан өттүнэн. Холобура, дьоппуоннар атын омуктары олох ылымматтар дии. Кытайдар иһин курдук ити өйдөбүллэри. Өйдөөтөххө бу саха сиригэр казактары кытары сыһыан хайдах этэй диэн. Сахан олох толлубат эбит. Толлубаттар эбит. Хара маҥнайгыттан нууччалар кэлэллэр, толлубаттар, вот тэҥҥэ сыһыаннаһаллар эбит. Интэриэһинэй диэн отутус сылларга, уон сэттис үйэ отутус сылларга ити острог үөскүүр дии, 32 сыллаахха бастакы сылларга Подгородная волость диэн үөскүүр. Ол аата куорат аттынааҕы волость. Ол буолаһын буолан үөскээтэ да кэнники хас да үйэ устата, үйэ устата баар эбит. Ити интэриэһинэй бытта. Били туох эмиэ сурахтары сурахтары иһиттэххэ даҕаны ырыттахха даҕаны туох ол сахалар нууччалартан куттаналлар этэ бытыктаах киһини көрдүлэр да саһаллар диэн итинник буолбатах куттаммыттара буоллар хайдах ол подгородный буола сүүскүөҕэ Онтуйдар элбэх ахсааннаах эбит, олоруллар эбит ол остурук тула. Ол быстарыгар олох эстибит дьадаҥы дьоннор буолбатахтар эбит. Хенелех уус дьоннор бааллар, өссө ойууннар бааллар эбит. Ойууннар остурук аттыгар олороллор. Икки ойуун мин көрдүм. Ол подгородный волос иһэ. Вот. Ото кинилэр биллэн турар, үлэ көрдүүр буоллахтара дии, нууччалартан. Оттон нууччалар бэйэлэрэ наадыйар буоллахтара. Давай биһиэхэ туох оһох отторгегин бас тиэллэрэ буолуо, муус туох хостоон илдьэллэрэ буолуо, уонна эргинэллэрэ буолуо, хайыыллара буолуо. Вот итими көрдөрөр бу хахалар сыһыаннаһыыларын. Вот. Аны туран толлубаттар диэтим де. Ону таһынан өссө мин эттим де, сахалар хайыыллар эбит. Нуучча туохтарыгар тэрээһиннэригэр туох ыксары кытталлар эбит. Куракка кэлэллэр, ким үлэлиир, ким өссө ханнык эрэ ханныктык эрэ сыһыаннаһар. Онтон кэнники олохтоҕуна нуучча туохтара походтарыгар да, били поход ону тэрийэллэр да нууччалар. Олору кытары тэҥҥэ кытталлар эбит. Мин хаамай били көстүүлээх аатырбыт поход туһунан ахтан аһарбытым дии. Ити Индигир эбэннэр утары этэрээт бар нуучча этэрээтэ. Онно эмиэ туора туох буолбут, конфликт буолбут да, ону туохтары тохтотору. Ити Маһарылаах Чукак община бараллар дии. Чукак община бу Лөгөй сиэнэ. Тэҥҥэ бараллар. Эмиэ бэйэлэрэ этэрээттээхтэр. Хас эрэ казак, сүүрбэччэ казак уонна бу ахалар эмиэ отуччу хасту буоланнар онно тиийэн кэлэллэр уонна дьэ кыдьык тохтотоллор. Тоҕо дьэ эбээннэрин ытылан киирэн барар буолтара дьахай туох горячий дьоннор буолтара. Ону буоллаҕына хайдары кэпсэтэн тохтоппуттар эбит эпти. Улахан сэрии буолбатах уонна кэнники олохтону бу дьону төттөрү ясак төлүүргэ туохтаан эспиттэр, кэпсэппиттэр эбит дьоммут. Вот. Уонна таһаама еще туохпут көстүүлээх туохпут түбэлтэбит туох болар дии Владимир Атласовпыт. Кини туох ийэтинэн саха дии олохтоону. Вот. Кэнники бэйэтэ тойон буолбут атаман таһымнаах уонна ол өссө антах Камчатка тиийэн. Камчатка дьаха улахан сирдирди буолла Ити сири дойдуну нуучча хастаабыгар киллэрэн турар дии. Вот. Ото кэнники өссө халгы баран истэххэ 19 үйэ туохпут кэлэр дии. Российско-американская компания били рак. Дьэ онно контракт быһын түһэрсэллэр да хахалар. Хаха били маска особенно тимиргэ туохтаах дьоҕурдаах дьоннор. Контракт түһэрсэн Камчаткаҕа Америкаҕа тиийэллэр сүүһүнэн. Ону билигин билигин даҕаны бааллар быһыылаах дьоннор антах тиийбит дьоннор сыдьааннара. Вот онон сахан туох итинник. Оннуттан ону туһунан ким хуруйбута дии ким эрэ ханнык эрэ путешественник. Саха тыла бу уопсанан Дальний Восток Сибирь үрдүнэн француз тыла курдук тарҕаммыт диэн. Бары кэпсэтэллэр. Эбэҥкилэр эрэ буолбатах, нууччалар бары кэпсэтэллэр эбит сахалыы. Особенно атыыһыттар. Ханна тиийдилэр да наар хахалы кэпсэтэн киирэн бараллар дии. Ити Чукоткаа тиийэ. Төсү биһи сүйэ ортотугар диэли оту хүрүннээн манна хахалы эрэ хаҥыраҕа. Оннук оннук. Ото Врангель барахсан били аатырбыт путешественникпит Дьокуускайга хас эрэ күн били туохха бэлэмнэнээри да олордоҕо дии. Туохха туохха тиийбит областной начальник приемугар. Онно клуб бар эбит. Благородное собрание. Ону тиийбитигэр бары хахалыы хаалаллар чиновниктар областной начальник бэйэтэ вот инньэ гынан олох тэһийбэтим диир ким даҕаны миигин сүгүн нуччалыы кэпсэппэтэх инньэ гынан тэһийбэккэ сырыттым диэн сөҕөн турар Врангель олох тас дойдуга кэлбит курдук сыаннаспыт бу Дьокуускайга ырытын туһунан Ол этэр маны диэххэ түмүгэр охарактеризуем да слухи диэн диэммитин хахалар нуучча казактары кытары сыһыммыт аныгы өйдөбүллэргэ баппат өйдөбүл хэп оннук ол эбэтэр түмүгэр туох диэн этэй бу сахалар уонна казактар сыһыаннара маҥнайгы сыһыаннара уһатты сүүйэҕэ диэххэ Отон туох нууччалыы эттэххэ доверительный сыһыаннаһыы эпте. Хара маҥнайгыттан мин эттим дии тылынан эпте. Өйдөһөн киирэн барбыттар. Хайа да өттүттэн ол татар тыллаахтар кэлэннэр эбэтэр бу сахадыйбыт эбэҥкилэр да ити дьоннор кэлистэхтэрэ дии ол баста маҥнай эбэҥкилэр кэлэллэр дии да вот ону туран хахалар эмиэ туох нууччалыы түргэн байтык үөрэммиттэр эбит. Оннооҕор мин кинигэр хуруйабын да лөгөйбүт тойон барахсан. Аҕыйах тыл сылааспытын кэннэ нууччалыы өйдүүр буолбут эбит дии. Мин ити кинигибэр хуруйабын дии. Нууччалар бэйэлэрин кырдыгар хаҥарсыбыттар эбит. Хайа бу, бу киһи нууччалыы өйдүүр, ол иһин ону мээнэ хаҥарыма диэн бэйэлэрин истэригэр кэпсэтиилэрин докумуоҥҥа киллэрэн хаалларбыттар эбит дии. Вот. Онон туох интэриэһинэй туох ойуччу турар туох түгэн буолбут ити уопсайынан. Мин эттим де аҕыйах сылынан нуучча астаабыгар киирэллэр уонна түргэн баайытык тэҥҥэ туохтан сыһыан олохтоон да уонна тэҥҥэ үлэлэһэн хайаан бииргэ хайдара биир өйдөбүлгэ кэлбиттэр. Ити биһи дьоммут өйдөөбүттэр ди бу тугун государство тугун таһымын даҕаны уонна тугун ыалын суругун да уонна бииргэ тэҥҥэ хотугулуу илин били өттүн да туохтуурга колонизациялыырга да кыттаһаллар дии мен эттим да ол Маһаралаах да Чука Капчина онтон кэнники саха атыыһыттара Вот, атыыһыттарын туһунан кэпсээтэххэ эмиэ туһунан туох биэрии буолан сөп. Саха атыыһыттара олох алдьархайдаах атыыһыттар. Ханна баҕарар хоту да буоллун, хоҕуруу да буоллун барытыгар саха атыыһыттара бааллар. Вот. Вот. Онон туох итини үөрэттэххэ элбэх тугу тугу таһаарыахха сөп. Хыналаах материал, уонна билиҥҥи олоххо туох олук буолар, туох өйдөбүлү үөскэтиэххэ сөп мин көрдөхпүнэ. Мин бу оскуолабар игин дьигинэн Тэ үөрэппэт этим хаха тылын атын хаха историятын индиэхэ биһиэхэ атын максимум музейга ин баран көрөр иин этибит. Уонна улахан аара барыта нуучча историята улаа дьэ. Хайдах бачча улахан тын территорияҕа олорбуппутуй диэн атын вопрос баар буолуо да. Уонна оттон туох этэй, хайдах ол территориялары атын кэлэннэр былдьаспатахтарый диэн курдук. Ити мин интэриэһинэй ыйытыы. Тоҕо дьиэ хахан оччолорго долгих суоттаабыт таһаарбыт туунан расчеттарынан көрдөххө сүүрбэҕэ сырытыынча сахан. Чэ оччолорго, конечно, туох недоучет бар буолла дии да. Чэ быһа холуйан чэ отут да чэ түөртэн да тыынча диэтэхпитинэ да. Син биир итиччэ үлүгэрдээх улахан да киэҥ территория да. Сахан оччолорго бу Орто Ленаҕа бааллар да, бу өттүгэр онно Илин эҥэргэ Бүлүүгэ эмиэ бааллар эбит. Ити Кэбээйи, бу Бүлүү, Үөһэ Бүлүү сирдэригэр бааллар. Сунтаарын, Ньурбаны билэллэр. Вот. Аны туран хоту эмиэ бааллар. Өймөкөөҥҥө уонна ити Дьааҥыга хаамай кырата да. Вот. Итинник син биир улахан буолла дии. Итини эрэ аахтахха да улахан сир дойду буолла дии. 30 эрэ 4 тыһыынчалаах ахсааннаах омукка да. Вот. Уонна интэриэһинэй диэн кэнники бу уже нууччалар кэлбиттэрин кэннэ да саха эйгэтэ өссө кэҥиир буолла да. Бу билиҥҥи республика территориялары буолбакка, ону таһынан ити Красноярскай да, билиҥҥи Красноярскай край сирин да, ити Дьэһиэй ахалара да, аны долганнарбыт эмиэ Вот. Туһунан омук дииллэр да, а дьиҥэр туох буолла дии. Биһинээр быдан үчүгэйдик хахалы хаҥарар дьоннор дии. Вот. Өссө кинилэр биһинээр өссө быдан бile тылларын иһиттэххэ олох интэриэһинэй баа тыллары тутталлар дии. Сахалар уже умнубут тыллары дии. Вот. Ол Охотскай муора кытылыгар тиийэ да. Оҕуруу игин барытыгар хахалар бааллар да. Чукотка, Камчатка тиийэ, өссө ол эттибит Русская Америка да. Онно тиийэ тарҕаналлар да, саха эйгэтэ так. Вот ити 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 барыта туохтан тутулуктаах. Ахсааммыт син биир конечно элбээн иһэр. Холобур 10 үйэ бүтүүтэ 100 тыһыынча буоллубут. 19 үйэ устатынан икки икки төгүл элбээбиппит да. Но 200 тыһыынча диэн кыра оһин биир ити чүлүгэрдэх улахан сир дойдуга. Но сахан туох буолла бэйэтэ талааннаах буолан да бэйэтэ туох сайдылаах омук буолан буоларын быһыытынан бүгүн барытын ырыттыбыт да бэлиитикэ да өттүнэн экономика да өттүнэн да атыы-эргиэн өттүнэн итэҕэл да өттүнэн да барытыгар сайдыылаах омук буолан оннук туох түмүктэргэ тиийдибит биһиги вот уонна интэриэһинэй диэн өссө туох сахан бэйэтэ Атын омуктары сахыттытан ээспит диэти. Эбэҥкилэри буолбакка атыттар эмиэ, нууччалар эмиэ туох бар манна кэлбит туох норуоттар бары хахалы кэпсэтэр буолбуттар. Вот ити эмиэ көрдөрөр биһи таһыммытын. Вот. Оннаттан өссө манна эбии тугу этиэх хөбүй. Нууччалар кэлэллэр Орто Ленаҕа Биһи эттибит толмачтаах кэлэллэр. Онтон бу толмач, толмачтары тутан ылан, ыты тутан ылан бэйэлэрин кытары кытары илдьэллэр буоллахтар хоту тиийэллэр. Онно олорор хахалары кытары эмиэ өйдөһөллөр эбит. Өптө. Вот. Оттон бу холуур бүрээттери, билиҥҥи бүрээттери Мин билэбит дии. Иркутскайга олорор бүрээттэр уонна Чита аттыгар олорор бүрээттэр бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөттөрө. Вот. Но туохтара биир дии, бile омуктара биир дии. Но тыллара туһун бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөттөр эбит. Но кинилэр туохтара территориялар кыра буолла дии биһиннээр. Вот. А сахан итиччи үлүгэрдээх улахан киэҥ эйгэҕэ тарҕанан олорон да бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөр өссө. Биир омук эпти. Биир омук уонна өссө итиччэ улахан сири бас билэн олорон өссө бэйэ-бэйэни өйдөһөллөр эбит. Ити эмиэ киһини сөхтөрөр. Өссө нуучча кэлин илигинэ уже оннук туох сайдыы баар эбит сахаларга. Вот. Ити эмиэ туоһулуур биһи бүгүн кэпсэппит түмүктэрбитин. Уонна бу казактары эрэ кытта алтыһар этибит дуу эбэтэр ханнык эрэ атын норуоттары кытта эмиэ Оннук кэпсэтэр буолла. этибит Кытайы билэллэр, монголлары билэллэр, бүрэттэри билэллэр. Ити номоххо барыта бар дии. Кытай омугу эмиэ ааттыыллар. Монголлары туохтары билэттииллэр. Сахалин даже, ити Ксенофонтовка бар дии материалларыгар Сахалин олохтоохторун билэллэр эбит. Айны быдыктаах омугу. Онон туохтара кругозордара оннук буолла дии. Ну, ол билиилere барта тоққа уос номоххо сылдьар. Интэриэһинэй уос номоххо. Ити эмиэ көс омуктар туохтарын уратыларын көрдөрөр. Ну, саха тыла хаалар инна билиҥҥи дыл кэпсэтэ сылдьыбыт наһаа интэриэһинэй. Уонна бу курдук биһиги бэйэбитин бэйэбит историябытын билиибитин бэйэбит историябытын билэрбитин кэҥэтэр кэҥэтэр кэҥэтэрбит хаҕалааһына бу маҥнайгы биэриитэ. Уонна инникитин даҕаны кэпсэтиилэри кэпсэтэниэхпит. Андрей Афанасьевич баҕар өссө атын үйэлэргэ бүгүн киирии элбэх буолла дии. Ол ол онно дириҥэтэн туора кэпсэтиилэри таһаарыахпыт. Ити атыһыттар да тустарынан диэххэ дуу. Но атыһыттар диэн буолбакка мин туспа 16 сүүрэни кэпсиэхпин баҕарабын. Онно туспа 19 сүүрэни. Ону кэлин көрсүөхпүт. Сөп. Бу биэриини подкасты Отон туох диэн ити араас дьикти туохтар слухи де араас туохтар историяны көрүү таһыма атын-атын болар ди ураты. Ону бу Андриан Афанасьевич мин буллаан один из хамы убастыр историгым болар. Олен бүгүн бу кэпсэнилибит тыллары туох источниктарга үчүгүйдүк олоҕуран этэргили верификациялаах билиилер диэххэ де. Ол ону ылыныаххытын наада. Туох эрэ ханаалаах буолаххытына комментарийга суруйун. Инникитин биһиги тугу кэпсиэхпин сөбүн эмиэ суруйун. Уонна ол ону биһиги Андриан Алексеевичтин ырытыахпыт. Уонна отон подпискаланын уонна хайыкка тарҕатыҥ буоллаҕа дии кимиэхэ ким бу биэриини өссө сэргээн истин хэп диэн анаабыт киһитигэр диэххэ көчөххө диэри. Махтал.